2 Samuel, kdrêč 1. Y-Đawit hmư̆ hing klei Sôl djiê. Êlan 1. Leh Sôl djiê, tơdah Y-Đawit mơ̆ng klei bi mdjiê phung Amalek, Y-Đawit ăt dôk dua hruê hlăm ƀuôn Siklak. 2. Leh anăn nĕ anei, ti hruê tal tlâo mâo sa čô êkei hriê mơ̆ng kđông Y-Sôl, čhum ao ñu k'hiêk leh, leh anăn boh kŏ ñu ƀui lăn. Tơdah ñu truh kơ Y-Đawit, ñu buôn ti lăn leh anăn kkuh. 3. Y-Đawit lač kơ ñu, Mơ̆ng ih hriê lĕ? Leh anăn gơ̆ lač, Kâo đuĕ mơ̆ng kđông phung Israel. 4. Y-Đawit lač kơ gơ̆, Ya klei truh leh? Hưn bĕ kơ kâo. Gơ̆ lŏ wĭt lač, Phung ƀuôn sang êran đuĕ mơ̆ng klei bi blah, leh anăn mâo lu mnuih êbuh djiê leh. Y-Sôl leh anăn anak êkei ñu Jônathan djiê leh mơh. 5. Y-Đawit lač kơ êkei hlăk ai pô yăl dliê kơ ñu anăn, Si ih thâo kơ Sôl leh anăn anak êkei ñu Jônathan djiê leh? 6. Êkei hlăk ai pô hưn kơ ñu lač, Ƀri kâo dôk hĕ ti dlông čư̆ Gilbôa, leh anăn Y-Sôl dôk tinăn knang ti kju ñu, leh anăn nĕ anei, lu boh êdeh aseh leh anăn phung mgăt aseh hmao giăm ñu leh. 7. Tơdah ñu wir dlăng ti tluôn, ñu ƀuh kâo leh anăn iêu kâo, kâo lŏ wĭt lač, Kâo tinei. 8. Ñu lač kơ kâo, Hlei ih? Kâo lŏ wĭt lač kơ ñu, Kâo jing sa čô Amalek. 9. Ñu lač kơ kâo, Dôk dơ̆ng ti djiêu kâo leh anăn bi mdjiê bĕ kâo, kyuadah kâo ênguôt snăk ƀiădah klei hdĭp kâo ăt dôk. 10. Snăn kâo dôk dơ̆ng ti djiêu ñu leh anăn bi mdjiê ñu, kyuadah kâo mĭn sĭt ñu amâo dưi dôk hdĭp ôh leh ñu êbuh. Leh anăn kâo mă đuôn mtao ti boh kŏ ñu leh anăn kông ti păl ñu, leh anăn djă ba digơ̆ kơ khua kâo tinei. 11. Snăn Đawit djă ti ao ñu pô leh anăn k'hiêk gơ̆, leh anăn jih jang mnuih dôk mbĭt hŏng ñu ngă msĕ snăn mơh. 12. Diñu kơŭ kyăm hia leh anăn kăm ƀơ̆ng huă tơl tlam kyua Sôl, kyua Jônathan anak êkei gơ̆, kyua phung ƀuôn sang Yêhôwa leh anăn kyua sang Israel, kyuadah diñu êbuh leh hŏng đao gưm. 13. Đawit lač kơ êkei hlăk ai pô hưn kơ ñu, Mơ̆ng ih hriê? Gơ̆ lŏ wĭt lač, Kâo jing anak êkei sa čô Amalek, pô jưh bhiâo. 14. Đawit lač kơ ñu, Si ngă ih amâo huĭ ôh yơr kngan ih bi rai pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi? 15. Leh anăn Đawit iêu sa čô hlăm phung hlăk ai ñu leh anăn lač, Nao bi mdjiê bĕ pô anăn. Leh anăn gơ̆ koh pô anăn, snăn pô anăn djiê yơh. 16. Đawit lač kơ ñu, Brei êrah ih lĕ ti boh kŏ ih pô, kyuadah ƀăng êgei ih pô hưn ngă kơ ih pô êjai lač, Kâo bi mdjiê leh pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi. Klei Đawit čŏk hia kyua Y-Sôl leh anăn Jônathan. Êlan 17. Y-Đawit čŏk hia snei kyua Y-Sôl leh anăn kyua Jônathan anak êkei gơ̆. Êlan 18. Leh anăn lač klei anăn brei arăng bi hriăm phung ƀuôn sang Yuđa. Nĕ anei arăng čih leh hlăm hdruôm hră Jasar, ñu lač. Êlan 19. Ơ čar Israel, klei guh kơang ih arăng bi mdjiê leh ti anôk dlông ih. Hƀơih, phung jhŏng ktang êbuh leh. 20. Đăm hưn ôh klei anăn hlăm ƀuôn Gat, đăm brei arăng thâo ôh klei anăn hlăm êlan ƀuôn Askêlôn, huĭdah phung anak mniê phung Philistin hơ̆k mơak, huĭdah phung anak mniê phung amâo mâo khăt klĭt ôh dưi bi mni kơ diñu pô. 21. Ơ diih lu čư̆ Gilbôa, đăm brei mâo ôh êa nguôm amâodah êa hjan ti dlông diih, kăn brei mâo hma boh rei čiăng mâo mnơ̆ng myơr. Kyuadah tinăn khil pô jhŏng ktang čhŏ leh, khil Sôl arăng amâo tuôm trôč êa boh ôliwơ ôh. 22. Mơ̆ng êrah phung arăng bi mdjiê leh, mơ̆ng kđeh phung jhŏng ktang, hna Jônathan amâo tuôm kdŭn ôh, leh anăn đao gưm Sôl amâo tuôm wĭt mang ôh. 23. Sôl leh anăn Jônathan phung arăng khăp leh anăn siam, hlăm klei hdĭp leh anăn hlăm klei djiê, diñu amâo bi ktlah ôh. Diñu pral hĭn kơ tlang, diñu ktang hĭn kơ êmông gu. 24. Ơ phung anak mniê Israel, hia bĕ kyua Sôl, pô bi ŭ diih jăk siam hŏng čhiăm hrah luč, pô mprăp hŏng mah ti m'iêng ao diih. 25. Hƀơih, phung jhŏng ktang êbuh leh ti krah klei bi blah. Jônathan êbuh djiê leh ti anôk dlông ih. 26. Kâo ênguôt kyua ih, Ơ ayŏng kâo Jônathan. Ih bi mơak kơ kâo leh lu snăk, klei ih khăp kơ kâo jing yuôm bhăn êgao hĭn kơ klei phung mniê khăp. 27. Hƀơih, phung jhŏng ktang êbuh leh, leh anăn mnơ̆ng bi blah rai luč leh. Kdrêč 2. Arăng mjing Y-Đawit mtao phung Yuđa. Êlan 1. Leh klei anăn Y-Đawit êmuh kơ Yêhôwa: Kâo srăng đĭ nao mơ̆ kơ sa hlăm lu boh ƀuôn phung Yuđa? Yêhôwa lač kơ ñu: Đĭ nao bĕ. Đawit lač: Kơ hlei ƀuôn kâo srăng nao? Leh anăn ñu lač: Kơ ƀuôn Hêbrôn. 2. Snăn Đawit đĭ nao tinăn, leh anăn wăt dua čô mô̆ ñu mơh, Ahinôam mơ̆ng ƀuôn Jesrêel, leh anăn Abigail mô̆ yang Nabal mơ̆ng čư̆ Karmel. 3. Đawit atăt mbĭt hŏng ñu jih phung kahan ñu, grăp čô mbĭt hŏng phung hlăm sang gơ̆, leh anăn diñu dôk hlăm đa đa ƀuôn điêt mbĭt hŏng ƀuôn Hêbrôn. 4. Leh anăn phung êkei Yuđa hriê leh anăn tinăn yơh diñu trôč êa ƀâo mngưi kơ Y-Đawit jing mtao kơ sang Yuđa. Tơdah diñu hưn kơ Y-Đawit, phung êkei ƀuôn Jêbes Galaat yơh dơr leh Y-Sôl. 5. Đawit tiŏ nao phung hưn kơ phung êkei ƀuôn Jabes Galaat leh anăn lač kơ digơ̆: Akâo kơ Yêhôwa brei klei jăk jĭn kơ diih, kyuadah diih bi êdah leh klei ngă jăk anăn kơ khua diih Y-Sôl, leh anăn dơr gơ̆ leh. 6. Ară anei akâo kơ Yêhôwa bi êdah klei jăk leh anăn klei sĭt suôr kơ diih, leh anăn kâo srăng ngă jăk kơ diih kyuadah diih ngă leh klei anăn. 7. Snăn ară anei brei kngan diih jing ktang leh anăn jhŏng, kyuadah Y-Sôl khua diih djiê leh, leh anăn sang Yuđa trôč êa ƀâo mngưi ti kâo brei jing mtao kơ diñu. Y-Đawit bi blah hŏng sang Y-Sôl. Êlan 8. Abner anak êkei Ner khua kơ phung kahan Sôl mă leh Isbôset anak êkei Sôl, leh anăn atăt ba gơ̆ kơ ƀuôn Mahanaim. 9. Leh anăn mdơ̆ng gơ̆ jing mtao kơ phung Galaat, kơ phung Asurit, kơ phung Jesrêel, kơ phung Êphraim, kơ phung Benjamin, leh anăn kơ jih phung Israel. 10. Isbôset anak êkei Sôl mâo 40 thŭn tơdah ñu dơ̆ng kiă kriê phung Israel, leh anăn ñu kiă kriê êjai 2 thŭn, ƀiădah phung Yuđa tui hlue Đawit. 11. Leh anăn ênuk Đawit jing mtao ti ƀuôn Hêsbrôn kơ sang Yuđa mâo 7 thŭn 6 mlan. 12. Abner anak êkei Ner leh anăn phung dĭng buăl Isbôset anak êkei Sôl kbiă mơ̆ng ƀuôn Mahanaim nao kơ ƀuôn Gabaôn. 13. Jôap anak êkei Sêruia leh anăn phung dĭng buăl Y-Đawit kbiă nao bi tuôm hŏng diñu ti êa ênao Gabaôn. Diñu dôk gŭ sa phung tĭng nah anei hang êa ênao, phung mkăn tĭng nah dih. 14. Abner lač kơ Jôap: Brei phung êkei hlăk ai kgŭ leh anăn hlăp ti anăp drei. Jôap lač: Brei diñu kgŭ. 15. Snăn digơ̆ kgŭ leh anăn găn tui si hnoh yap 12 čô tĭng kơ phung Benjamin leh anăn Isbôset anak êkei Sôl, leh anăn 12 čô mơ̆ng phung dĭng buăl Y-Đawit. 16. Grăp čô djă mnuih roh ñu ti boh kŏ leh anăn tiŏ đao gưm ñu ti djiêu mnuih roh ñu. Snăn diñu lĕ buh mđrăm mbĭt, kyuanăn arăng pia anôk anăn Helkat Hasurim, anôk anăn hlăm ƀuôn Gabaôn. 17. Klei bi blah hruê anăn jing ktang snăk. Abner leh anăn phung kahan Israel luč ti anăp phung dĭng buăl Y-Đawit. 18. Tlâo čô anak êkei Sêruia êa Jôap, Abisai leh anăn Asahel dôk tinăn. Asahel mâo jơ̆ng hdjul msĕ si ktŏng hlăm dliê. 19. Asahel tiŏ Abner, leh anăn êjai ñu tiŏ Abner, ñu amâo weh tĭng hnuă amâodah tĭng điâo ôh. 20. Abner wir dlăng ti tluôn leh anăn lač, Ih hĕ, Ơ Asahel? Leh anăn gơ̆ lŏ wĭt lač, Kâo yơh. 21. Abner lač kơ ñu, Weh bĕ phă hnuă ih amâodah phă điâo ih, leh anăn djă kơ̆ng sa čô hlăm phung êkei hlăk ai anăn, leh anăn mă dŏ ñu. Ƀiădah Asahel amâo weh ôh mơ̆ng êlan tiŏ ñu. 22. Abner lŏ lač kơ Asahel, Weh bĕ mơ̆ng êlan tiŏ kâo, kyuadah ya yuôm kâo srăng koh ih ti lăn lĕ? Leh anăn si kâo dưi kngưr ƀô̆ mta kâo kơ ayŏng ih Jôap lĕ? 23. Ƀiădah gơ̆ hngah amâo weh ôh. Kyuanăn Abner tlŏ ñu ti tian hŏng êdŭk kju tơl kju kbiă hluh nah dih. Gơ̆ lĕ buh tinăn leh anăn djiê. Jih jang phung truh ti anôk Asahel êbuh djiê anăn mjưh dôk dơ̆ng hĕ tinăn. 24. Ƀiădah Jôap leh anăn Abisai tiŏ Abner, leh anăn êjai yang hruê lĕ diñu truh ti kbuôn ama dôk ti anăp ƀuôn Ya, ti êlan nao kơ kdrăn tač Gabaôn. 25. Phung Benjamin bi kƀĭn mbĭt ti tluôn Abner jing sa phung, leh anăn diñu dôk dơ̆ng ti čŏng sa kbuôn. 26. Leh anăn Abner iêu Jôap, Đao gưm srăng bi mdjiê nanao mơ̆? Ih amâo thâo hĕ klei knhal tuč srăng jing ênguôt dŭm boh sui tơl ih srăng mtă kơ phung ƀuôn sang ih lui tiŏ phung ayŏng adei diñu? 27. Jôap lač, Tui si Aê Diê dôk hdĭp, tơdah ih amâo blŭ ôh, sĭt nik phung kahan srăng mdei tiŏ ayŏng adei diñu ti aguah. 28. Snăn Jôap ayŭ ki, leh anăn jih jang phung kahan dôk hĕ amâo lŏ tiŏ phung Israel ôh, kăn diñu lŏ bi blah rei. 29. Abner leh anăn phung kahan ñu êbat jih mlam anăn găn lăn dap. Diñu găn êa krông Yurdan, găn jih Bitrôn, tơl diñu truh kơ ƀuôn Mahanaim. 30. Jôap wĭt mơ̆ng tiŏ Abner, leh anăn tơdah ñu bi kƀĭn leh jih jang phung ƀuôn sang mbĭt, 19.000 čô dĭng buăl Y-Đawit mbĭt hŏng Asahel luč leh. 31. Ƀiădah phung dĭng buăl Y-Đawit bi mdjiê leh mâo 360 čô phung Benjamin jing kahan Abner. 32. Diñu kkung ba Asahel leh anăn dơr gơ̆ hlăm msat ama gơ̆ dôk ti ƀuôn Betlehem. Jôap leh anăn phung kahan ñu êbat jih mlam, leh anăn yang hruê ƀlĕ tơdah diñu truh ti ƀuôn Hêbrôn. Kdrêč 3, êlan 1. Mâo klei bi blah sui sang Sôl hŏng sang Y-Đawit. Đawit jing ktang hĭn nanao, ƀiădah sang Sôl jing awăt hĭn nanao. Phung anak êkei arăng kkiêng kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn. 2. Arăng kkiêng phung anak êkei kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn. Anak êkei arăng kkiêng kơ ñu tal êlâo jing Amnôn mơ̆ng Ahinôam mơ̆ng ƀuôn Jesrêel. 3. Anak êkei tal dua jing Čilêap mơ̆ng Abigail, mô̆ yang Nabal mơ̆ng čư̆ Karmel. Anak êkei tal tlâo jing Absalôm, anak êkei H'Maka, anak mniê Talmai, mtao čar Gêsur. 4. Anak êkei tal pă jing Adônija, anak êkei Hagit. Anak êkei tal êma jing Sêphatia, anak êkei Abital. 5. Anak êkei tal năm jing Itrêam mơ̆ng Êgla, mô̆ Y-Đawit. Phung anei arăng kkiêng kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn. Abner mĭn kơ klei bi mguôp hŏng Y-Đawit. 6. Êjai mâo klei bi blah sang Sôl hŏng sang Y-Đawit, Abner mjing ñu pô ktang hlăm sang Sôl. 7. Sôl mâo sa čô mô̆ hjŭng, anăn gơ̆ Rispa, anak mniê Aya. Isbôset lač kơ Abner: Si ngă ih mŭt dôk hŏng mô̆ hjŭng ama kâo? 8. Snăn Abner ngêñ snăk kyua klei Isbôset blŭ, leh anăn ñu lač: Kâo jing sa boh kŏ asâo phung Yuđa mơ̆? Hruê anei kâo ăt jing sĭt suôr hŏng sang Sôl ama ih kơ phung adei ñu, leh anăn kơ phung mah jiăng ñu, leh anăn amâo jao ôh ih kơ kngan Y-Đawit. Ƀiădah hruê anei ih ăt ƀuăn kơ kâo kyua klei soh hŏng sa čô mniê. 9. Brei Aê Diê ngă kơ Abner tui si ñu čiăng, tơdah kâo amâo bi truh ôh kơ Y-Đawit tui si Yêhôwa kat asei leh kơ ñu. 10. Čiăng bi mlih ƀuôn ala mtao mơ̆ng sang Sôl leh anăn mdơ̆ng jhưng mtao Y-Đawit kiă kriê phung Israel leh anăn phung Yuđa, mơ̆ng ƀuôn Dan truh kơ ƀuôn Bêrsêba. 11. Isbôset amâo dưi wĭt lač kơ Abner ôh, kyuadah gơ̆ huĭ kơ ñu. 12. Abner tiŏ nao phung hưn kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn lač: Čar jing dŏ hlei pô? Ngă bĕ klei bi mguôp hŏng kâo, leh anăn nĕ anei, kngan kâo srăng đru ih atăt jih jang phung Israel wĭt kơ ih. 13. Gơ̆ lač: Jăk yơh, kâo srăng ngă klei bi mguôp hŏng ih, ƀiădah sa klei kâo akâo kơ ih, ih amâo srăng ƀuh ƀô̆ mta kâo ôh knŏng êlâo hĭn brei ih atăt ba Mikal anak mniê Sôl tơdah ih hriê bi tuôm hŏng kâo. 14. Leh anăn Y-Đawit tiŏ nao phung hưn kơ Isbôset anak êkei Sôl lač: Bi wĭt kơ kâo mô̆ kâo Mikal, pô bi čuôp leh hŏng kâo hŏng ênoh 100 pŏk klĭt dŏ m'iêk êkei phung Philistin. 15. Isbôset tiŏ arăng nao mă mniê anăn mơ̆ng ung gơ̆ Paltiel anak êkei Lais. 16. Ƀiădah ung gơ̆ nao mbĭt hŏng gơ̆ hia kơ gơ̆ ktuê êlan truh ti ƀuôn Bahurim. Abner lač kơ ñu: Nao wĭt bĕ. Leh anăn ñu wĭt. 17. Abner trông čhai hŏng phung khua mduôn phung Israel lač: Sui leh diih duah Y-Đawit brei jing mtao kơ diih. 18. Snăn ară anei bi truh bĕ klei anăn, kyuadah Yêhôwa ƀuăn leh kơ Y-Đawit lač: Hŏng kngan dĭng buăl kâo Y-Đawit, kâo srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang kâo Israel mơ̆ng kngan phung Philistin leh anăn mơ̆ng kngan jih jang phung roh diñu. 19. Abner blŭ mơh kơ phung Benjamin, leh anăn Abner nao hưn kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn jih klei jăk phung Israel leh anăn jih jang sang Benjamin mĭn ngă klei jăk. 20. Tơdah Abner nao mbĭt hŏng 20 čô mnuih kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn, Y-Đawit mkra klei huă mnăm kơ Abner leh anăn kơ phung mnuih mbĭt hŏng gơ̆. 21. Abner lač kơ Y-Đawit: Kâo srăng kgŭ nao leh anăn bi kƀĭn jih jang phung Israel kơ khua kâo mtao, čiăng kơ diñu dưi ngă klei bi mguôp hŏng ih, leh anăn čiăng kơ ih dưi kiă kriê jih jang phung ai tiê ih čiăng. Snăn Y-Đawit brei Abner wĭt, leh anăn gơ̆ đuĕ nao hŏng klei êđăp ênang. Jôap bi mdjiê Abner. Êlan 22. Hlăk anăn phung dĭng buăl Đawit mbĭt hŏng Jôap wĭt mơ̆ng klei bi blah leh anăn djă ba lu mnơ̆ng plah mbĭt hŏng diñu. Ƀiădah Abner amâo dôk mbĭt hŏng Đawit ti ƀuôn Hêbrôn ôh, kyuadah ñu brei gơ̆ wĭt leh, leh anăn gơ̆ đuĕ nao leh hŏng klei êđăp ênang. 23. Tơdah Jôap leh anăn jih jang phung kahan mbĭt hŏng ñu truh leh, arăng hưn kơ Jôap, Abner anak êkei Ner hriê leh kơ mtao, leh anăn mtao brei gơ̆ wĭt leh, leh anăn gơ̆ đuĕ nao hŏng klei êđăp ênang. 24. Jôap nao kơ mtao leh anăn lač, Ya ih ngă leh? Nĕ anei, Abner hriê kơ ih, si ngă ih brei gơ̆ wĭt lĕ? Snăn gơ̆ wĭt yơh. 25. Ih thâo kơ Abner anak êkei Ner hriê leh čiăng mplư ih, čiăng thâo hbĭl ih kbiă leh anăn hbĭl ih wĭt, čiăng thâo jih klei ih ngă. 26. Tơdah Jôap kbiă leh mơ̆ng Y-Đawit, ñu tiŏ phung tui nao kơ Abner, leh anăn digơ̆ atăt ba Abner mơ̆ng kbăng êa Sira, ƀiădah Y-Đawit amâo thâo klei anăn ôh. 27. Tơdah Abner lŏ truh leh ti ƀuôn Hêbrôn, Jôap brei gơ̆ weh ti krah ƀăng jang čiăng blŭ hrăm hŏng gơ̆ hŏng klei hgăm, leh anăn tinăn ñu tlŏ gơ̆ ti tian, snăn gơ̆ djiê, kyua êrah Asahel adei ñu. 28. Êdei kơ anăn tơdah Y-Đawit hmư̆ klei anăn, ñu lač, Kâo leh anăn ƀuôn ala mtao kâo amâo jing soh ôh hlŏng lar ti anăp Yêhôwa kyua êrah Abner anak êkei Ner. 29. Brei êrah anăn lĕ ti boh kŏ Yôap leh anăn ti dlông jih sang ama ñu, leh anăn brei sang Yôap amâo kƀah ôh sa čô mâo klei ruă bi ƀlĕ, amâodah djŏ phŭng, amâodah djă giê dra, amâodah arăng bi mdjiê hŏng đao gưm, amâodah kƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. 30. Snăn Yôap leh anăn Abisai adei ñu bi mdjiê hĕ Abner, kyuadah gơ̆ bi mdjiê leh adei diñu Asahel hlăm klei bi blah ti ƀuôn Gabaôn. 31. Y-Đawit lač kơ Yôap leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ñu, Hiêk čhum ao diih leh anăn hơô klŭng leh anăn kơŭ kyăm ti anăp Abner. Leh anăn mtao Y-Đawit tui hlue bông. 32. Diñu dơr Abner ti ƀuôn Hêbrôn, leh anăn mtao ur hia ti msat Abner, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang hia. 33. Mtao čŏk hia kơ Abner, lač, Djŏ mơ̆ Abner djiê msĕ si sa čô mnuih mluk djiê? 34. Kngan ih arăng amâo čăp ôh, jơ̆ng ih arăng amâo tling ôh. Ih êbuh leh msĕ si sa čô êbuh ti anăp phung ƀai. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lŏ čŏk hia kơ ñu. 35. Jih jang phung ƀuôn sang nao mtrŭt Y-Đawit, brei ñu ƀơ̆ng huă êjai hruê ka tlam. Ƀiădah Y-Đawit kat asei lač, Brei Aê Diê ngă kơ kâo tui si ñu čiăng, tơdah kâo djiêl kpŭng amâodah mnơ̆ng mkăn tơl yang hruê lĕ. 36. Jih jang phung ƀuôn sang ƀuh klei anăn, leh anăn klei anăn bi mơak kơ diñu, msĕ si jih klei mtao ngă bi mơak kơ jih jang phung ƀuôn sang. 37. Snăn jih jang phung ƀuôn sang leh anăn jih jang phung Israel thâo săng hruê anăn klei arăng bi mdjiê Abner anak êkei Ner amâo djŏ tui si klei mtao čiăng ôh. 38. Mtao lač kơ phung dĭng buăl ñu, Diih amâo thâo hĕ kơ sa čô khua prŏng leh anăn sa čô mnuih yuôm êbuh leh hruê anei hlăm čar Israel? 39. Leh anăn hruê anei kâo jing awăt, wăt tơdah jing mtao arăng trôč êa ƀâo mngưi dưn. Phung anak êkei Seruia anei jing khăng đei kơ kâo. Brei Yêhôwa bi wĭt kơ pô ngă jhat tui si klei ƀai ñu. Kdrêč 4. Klei arăng tlĕ bi mdjiê Isbôset. Êlan 1. Tơdah Isbôset anak êkei Sôl hmư̆ kơ Abner djiê leh ti ƀuôn Hêbrôn, ñu êdu ai, leh anăn jih jang phung Israel rŭng răng. 2. Anak êkei Sôl mâo dua čô khua kahan kơ dua êpul hiu ngă. Anăn sa čô jing Bana, leh anăn anăn pô mkăn jing Rêchap. Phung anak êkei Rimôn, sa čô Benjamin, mơ̆ng ƀuôn Bêêrôt, kyuadah arăng yap ƀuôn Bêêrôt jing dŏ phung Benjamin. 3. Phung Bêêrôt đuĕ kơ ƀuôn Gitaim leh anăn dôk jưh tinăn tơl hruê anei. 4. Jônathan anak êkei Sôl mâo sa čô anak êkei êwiên, gơ̆ mâo 5 thŭn leh tơdah mơ̆ng ƀuôn Jesrêel mâo klei mrâo mrang truh kơ Sôl leh anăn kơ Jônathan. Pô rông gơ̆ pŭ gơ̆ leh anăn đuĕ, leh anăn êjai ñu đuĕ hŏng klei ruăt gơ̆ lĕ leh anăn jing êwiên, anăn gơ̆ jing Mêphibôset. 5. Phung anak êkei Rimôn ƀuôn Bêêrôt, Rêchap leh anăn Bana dơ̆ng hiu leh anăn êjai mđiă ktang yang hruê, diñu truh kơ sang Isbôset êjai gơ̆ mdei yang hruê dơ̆ng. 6. Diñu mŭt ti krah sang mgưt mă mdiê ƀlê, tlŏ ti tian Isbôset. Rêchap leh anăn Bana ayŏng ñu tlĕ đuĕ. 7. Snăn diñu mŭt hlăm sang êjai Isbôset dôk đih ti jhưng pĭt hlăm adŭ gơ̆ pĭt. Diñu tlŏ bi mdjiê gơ̆ leh anăn khăt kkuê gơ̆, leh anăn êbat jih mlam ktuê êlan găn tlung lăn dap. 8. Diñu djă ba boh kŏ Isbôset kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn, leh anăn diñu lač kơ mtao, Nĕ anei boh kŏ Isbôset anak êkei Sôl, roh ih pô duah bi luč klei hdĭp ih. Yêhôwa rŭ leh ênua kơ khua hmei mtao hruê anei hŏng Y-Sôl leh anăn phung anak čô ñu. 9. Ƀiădah Y-Đawit lŏ wĭt lač kơ Rêchap leh anăn Bana ayŏng gơ̆, phung anak êkei Rimôn ƀuôn Bê-êrôt: Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, pô bi tui leh klei hdĭp kâo mơ̆ng jih klei dleh dlan, 10 tơdah arăng lač kơ kâo, Nĕ anei Sôl djiê leh, mĭndah ñu ba klei mrâo mrang jăk, kâo djă kơ̆ng ñu leh anăn bi mdjiê ñu ti ƀuôn Siklak. Anăn jing klei mưn kâo brei kơ ñu kyua klei mrâo mrang ñu hưn. 11. Kdlưn hĭn kơ anăn tơdah phung ƀai bi mdjiê hĕ sa čô mnuih kpă ênô hlăm sang gơ̆ pô ti dlông jhưng pĭt gơ̆. Amâo djŏ hĕ kâo srăng rŭ ênua êrah gơ̆ ti kngan diih, leh anăn bi rai hĕ diih mơ̆ng lăn ala? 12. Y-Đawit mtă kơ phung êkei hlăk ai ñu, leh anăn digơ̆ bi mdjiê hĕ phung anăn, leh anăn khăt hĕ kngan leh anăn jơ̆ng digơ̆, leh anăn yuôl hĕ digơ̆ giăm êa ênao ti ƀuôn Hêbrôn. Ƀiădah diñu mă boh kŏ Isbôset leh anăn dơr hlăm msat Abner ti ƀuôn Hêbrôn. Kdrêč 5. Arăng mjing Y-Đawit mtao kơ phung Israel. Êlan 1. Jih jang phung găp djuê Israel hriê kơ Y-Đawit ti ƀuôn Hêbrôn leh anăn lač: Nĕ anei, hmei jing klang leh anăn kđeh ih. 2. Mphŭn dô, tơdah Sôl jing mtao kơ drei, jing ih yơh atăt kbiă leh anăn ba wĭt phung Israel. Leh anăn Yêhôwa lač leh kơ ih: Ih srăng jing mgăt biăp kơ phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn ih srăng jing khua kơ phung Israel. 3. Snăn jih jang phung khua mduôn phung Israel hriê kơ mtao ti ƀuôn Hêbrôn. Leh anăn mtao Y-Đawit ngă klei bi mguôp hŏng diñu ti ƀuôn Hêbrôn ti anăp Yêhôwa. Leh anăn diñu trôč êa ƀâo mngưi kơ Y-Đawit brei jing mtao kơ phung Israel. 4. Y-Đawit mâo 30 thŭn tơdah ñu dơ̆ng kiă kriê, leh anăn ñu kiă kriê 40 thŭn. 5. Ti ƀuôn Hêbrôn ñu kiă kriê phung Yuđa êjai 7 thŭn 6 mlan, leh anăn ti ƀuôn Yêrusalem ñu kiă kriê jih jang phung Israel leh anăn phung Yuđa 33 thŭn. Y-Đawit mă ƀuôn Siôn. Êlan 6. Mtao leh anăn phung kahan ñu nao kơ ƀuôn Yêrusalem bi blah hŏng phung Jêbusit, phung dôk hlăm čar anăn. Phung Jêbusit lač kơ Y-Đawit: Ih amâo srăng mŭt tinei ôh, ƀiădah knŏng phung bum ală leh anăn phung êwiên ăt dưi mơh suôt. Mĭndah Y-Đawit amâo dưi mŭt tinei ôh. 7. Ƀiădah Y-Đawit mă kđông Siôn, jing ƀuôn Y-Đawit. 8. Y-Đawit lač hlăm hruê anăn: Hlei pô čiăng bi blah hŏng phung Jêbusit, brei ñu đĭ ti êlan mđoh êa čiăng ngă kơ phung êwiên leh anăn phung bum ală. Phung Y-Đawit bi êmut, kyuanăn arăng lač phung bum ală leh anăn phung êwiên amâo srăng mŭt hlăm sang ôh. 9. Leh anăn Y-Đawit dôk hlăm kđông anăn, leh anăn pia gơ̆ ƀuôn Y-Đawit. Leh anăn Y-Đawit mdơ̆ng ƀuôn jŭm dar mơ̆ng Milô phă lam. 10. Leh anăn Y-Đawit jing ktang hĭn nanao, kyuadah Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan dôk mbĭt hŏng ñu. Klei Hiram tŭ Y-Đawit. Êlan 11. Y-Hiram mtao ƀuôn Tir tiŏ nao phung hưn kơ Y-Đawit mơĭt kyâo sêdar leh anăn phung krah kmeh leh anăn phung krah boh tâo, phung anăn ngă sang kơ Y-Đawit. 12. Y-Đawit thâo kơ Yêhôwa mjing ñu leh mtao kiă kriê phung Israel leh anăn bi mđĭ ƀuôn ala mtao ñu kyua phung ƀuôn sang gơ̆ Israel. Phung anak arăng kkiêng kơ Y-Đawit ti ƀuôn Yêrusalem. Êlan 13. Y-Đawit lŏ mă mô̆ hjŭng leh anăn mô̆ hlăm ƀuôn Yêrusalem tơdah leh ñu kbiă mơ̆ng ƀuôn Hêbrôn, leh anăn arăng kkiêng lu anak êkei leh anăn anak mniê kơ Y-Đawit. 14. Anei anăn phung arăng kkiêng kơ ñu leh ti ƀuôn Yêrusalem: Samua, Y-Sôbap, Nathan, Salômôn, 15, Êphar, Êlisua, Nêphek, Japhia, 16, Êlisama, Êliada, leh anăn Êliphêlet. Y-Đawit bi blah dưi hŏng phung Philistin. Êlan 17. Tơdah phung Philistin hmư̆ arăng trôč leh êa ƀâo mngưi kơ Y-Đawit brei jing mtao kiă kriê phung Israel, jih jang phung Philistin đĭ nao duah Y-Đawit, ƀiădah Y-Đawit hmư̆ klei anăn leh anăn trŭn nao kơ kđông. 18. Phung Philistin hriê leh anăn dăp kahan hlăm tlung Rêphaim. 19. Y-Đawit êmuh kơ Yêhôwa: Kâo srăng nao bi blah hŏng phung Philistin mơ̆? Ih srăng jao diñu hlăm kngan kâo mơ̆? Yêhôwa lač kơ Y-Đawit: Đĭ nao bĕ, kyuadah sĭt nik kâo srăng jao phung Philistin kơ kngan ih. 20. Y-Đawit nao kơ ƀuôn Baal-Pêrêsim, leh anăn Y-Đawit dưi hŏng diñu tinăn. Leh anăn ñu lač: Yêhôwa prŭng leh jih phung roh kâo ti anăp kâo msĕ si êa kluh. Kyuanăn arăng pia anôk anăn Baal-Pêrêsim. 21. Phung Philistin lui phung rup yang diñu tinăn. Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu djă ba hĕ dŏ anăn. 22. Phung Philistin lŏ đĭ hriê leh anăn dăp kahan hlăm tlung Rêphaim. 23. Tơdah Y-Đawit êmuh kơ Yêhôwa, ñu lač: Đăm đĭ nao ôh, dar ti tluôn diñu leh anăn nao ngă kơ diñu phă hŏng ana kyâo balsam. 24. Tơdah ih hmư̆ ênai jơ̆ng êbat ti ƀrŏng kyâo balsam, hlăk anăn kgŭ bĕ, kyuadah hlăk anăn Yêhôwa êbat nao leh êlâo kơ diih čiăng bi blah hŏng phung kahan Philistin. 25. Y-Đawit ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu, leh anăn bi blah hŏng phung Philistin mơ̆ng ƀuôn Gêba truh ti ƀuôn Gêser. Kdrêč 6. Y-Đawit nao kkông ba hip klei bi mguôp. Êlan 1. Y-Đawit lŏ bi kƀĭn jih jang phung kahan jăk hĭn hlăm phung Israel, 30.000 čô. 2. Y-Đawit kgŭ leh anăn nao mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ñu mơ̆ng ƀuôn Baal-Yuđa, čiăng djă ba mơ̆ng anôk anăn hip Aê Diê. Hip anăn arăng pia hŏng anăn Yêhôwa kơ phung kahan, pô dôk gŭ ti dlông phung čêrubim. 3. Diñu mdiăng hip Aê Diê hŏng êdeh mrâo, leh anăn ba gơ̆ kbiă mơ̆ng sang Abinadap dôk ti dlông kbuôn. Usa leh anăn Ahiô, phung anak êkei Abinadap, gai êdeh mrâo anăn. 4. Mdiăng hip Aê Diê, leh anăn Ahiô êbat ti anăp hip. 5. Đawit leh anăn jih sang Israel ngă klei hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa hŏng jih klei ktang diñu, hŏng klei mmuñ, đĭng kliă, brô̆, gơr điêt, dŏ mñê kpit hŏng kđiêng leh anăn dang. 6. Tơdah diñu truh ti anôk prah mdiê Nakôn, Usa yơr kngan ñu phă hip Aê Diê leh anăn djă kơ̆ng gơ̆, kyuadah êmô tač hnêč. 7. Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ Usa, leh anăn Aê Diê bi mdjiê ñu tinăn, kyuadah ñu yơr kngan bă ti hip, leh anăn ñu djiê tinăn ti djiêu hip Aê Diê. 8. Y-Đawit ăl kyuadah Yêhôwa ngă kơ Usa, leh anăn arăng pia anôk anăn Pêres Usa hlŏng kơ hruê anei. 9. Y-Đawit huĭ kơ Yêhôwa hruê anăn, leh anăn ñu lač, Si êlan hip Yêhôwa dưi truh kơ kâo? 10. Snăn Y-Đawit amâo čiăng ôh ba hip Yêhôwa mŭt ƀuôn Y-Đawit, ƀiădah Y-Đawit weh ba gơ̆ kơ sang Ôbet-Êđôm, sa čô Gitit. 11. Hip Yêhôwa dôk hlăm sang Ôbet-Êđôm mnuih Gitit êjai tlâo mlan, leh anăn Yêhôwa brei klei jăk jĭn kơ Ôbet-Êđôm leh anăn kơ jih sang gơ̆. Arăng ba hip kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 12. Arăng hưn kơ mtao Y-Đawit, Yêhôwa brei leh klei jăk jĭn kơ sang Ôbet-Êđôm leh anăn jih mnơ̆ng ñu mâo kyua hip Aê Diê. Snăn Y-Đawit nao leh anăn mdiăng ba hip Aê Diê mơ̆ng sang Ôbet-Êđôm kơ ƀuôn Y-Đawit hŏng klei hơ̆k mơak. 13. Tơdah phung kkung hip Yêhôwa čhuang leh năm knhuang, ñu ngă yang hŏng sa drei êmô leh anăn sa drei êđai êmô êmŏng. 14. Y-Đawit kdŏ ti anăp Yêhôwa hŏng jih klei ktang ñu, leh anăn Y-Đawit hơô ao êphôt ngă hŏng mrai kbuă. 15. Snăn Y-Đawit leh anăn jih jang sang Israel kkung ba hip Yêhôwa hŏng klei ur driâo leh anăn hŏng asăp ki. 16. Êjai hip Yêhôwa mŭt ƀuôn Y-Đawit, H'Mikal anak mniê Sôl dlăng mơ̆ng ƀăng bhă điêt leh anăn ƀuh mtao Đawit kdăt leh anăn kdŏ ti anăp Yêhôwa, leh anăn ñu bi êmut kơ Đawit hlăm ai tiê ñu. 17. Arăng kkung ba bi êmut hip Yêhôwa leh anăn dưm gơ̆ ti anôk gơ̆ hlăm lam sang čhiăm Y-Đawit mdơ̆ng leh kơ gơ̆. Leh anăn Y-Đawit myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang ti anăp Yêhôwa. 18. Tơdah Y-Đawit bi ruê̆ leh klei myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, ñu hơêč hmưi kơ phung ƀuôn sang hlăm anăn Yêhôwa kơ phung kahan. 19. Leh anăn ñu mbha kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel, kơ jih phung lu hlăm phung Israel, kơ êkei wăt kơ mniê, grăp čô sa klŏ kpŭng, sa kdrêč kđeh čĭm, leh anăn sa klŏ ƀañ ngă hŏng boh kriăk ƀâo, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang đuĕ wĭt, grăp čô kơ sang gơ̆ pô. 20. Y-Đawit wĭt čiăng hơêč hmưi kơ phung hlăm sang ñu, ƀiădah Mikal anak mniê Sôl kbiă bi tuôm hŏng Y-Đawit leh anăn lač: Hƀơih, mtao Israel bi guh kơang ñu pô hruê anei, êjai dôk asei lưng hruê anei ti anăp ală phung dĭng buăl mniê kơ phung dĭng buăl ñu, msĕ si sa čô êkei hơăi mang, amâo hêñ ôh dôk asei lưng. 21. Đawit lač kơ Mikal: Ti anăp Yêhôwa yơh, pô ruah kâo kdlưn hĭn kơ ama ih, leh anăn kdlưn hĭn kơ jih sang ñu, brei kâo jing khua kiă kriê phung Israel, phung ƀuôn sang Yêhôwa, leh anăn kâo srăng ngă klei mơak ti anăp Yêhôwa. 22. Leh anăn ăt kâo srăng ngă klei arăng bi êmut hĭn kơ tinei, bi mtrŭn kâo pô ti anăp ală ih, ƀiădah hŏng phung dĭng buăl mniê ih blŭ anăn kâo srăng mâo klei mpŭ. 23. Mikal anak mniê Sôl amâo mâo anak ôh hlŏng kơ hruê ñu djiê. Kdrêč 7. Klei Aê Diê bi mguôp hŏng Y-Đawit. Êlan 1. Tơdah mtao dôk leh hlăm sang ñu pô, leh anăn Yêhôwa brei leh kơ ñu klei mdei mơ̆ng jih jang phung roh ñu jŭm dar. 2. Mtao lač kơ Nathan khua pô hưn êlâo: Dlăng bĕ, kâo dôk hlăm sang kyâo sêdar, ƀiădah hip Aê Diê dôk hlăm sang čhiăm. 3. Nathan lač kơ mtao: Nao ngă bĕ jih klei ih mâo hlăm ai tiê ih, kyuadah Yêhôwa dôk mbĭt hŏng ih. 4. Ƀiădah mlam anăn mơh Yêhôwa blŭ kơ Nathan. 5. Nao hưn bĕ kơ dĭng buăl kâo Y-Đawit, snei Yêhôwa lač: Ih srăng mdơ̆ng kơ kâo sa boh sang kơ kâo dôk mơ̆? 6. Kâo ka tuôm dôk hlăm sa boh sang ôh dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo atăt phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip hlŏng kơ hruê anei, ƀiădah êjai hiu kâo dôk hlăm sang čhiăm. 7. Hlăm jih jang anôk kâo hiu leh mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Israel, kâo tuôm blŭ mơ̆ sa boh hŏng sa čô hlăm phung khua phat kđi Israel kơ diñu kâo mtă leh brei jing mngăt biăp kơ phung ƀuôn sang kâo Israel, lač, Si ngă diih amâo mdơ̆ng kơ kâo sa boh sang kyâo sêdar ôh? 8. Kyuanăn ară anei brei ih lač snei kơ dĭng buăl kâo Y-Đawit, Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo mă leh ih mơ̆ng kdrăn rơ̆k, mơ̆ng klei ih tui hlue biăp, čiăng brei ih jing khua kiă kriê phung ƀuôn sang kâo Israel. 9. Kâo dôk mbĭt hŏng ih leh grăp anôk ih nao, leh anăn bi rai leh jih jang phung roh ih mơ̆ng ti anăp ih, leh anăn kâo srăng brei anăn ih jing prŏng, msĕ si anăn phung prŏng ti lăn ala. 10. Kâo srăng bi kčah sa anôk kơ phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn dưm diñu, čiăng kơ diñu dưi dôk ti anôk diih diñu pô leh anăn amâo lŏ rŭng răng ôh, leh anăn phung măk ƀai amâo srăng lŏ bi knap diñu ôh msĕ si êlâo. 11. Mơ̆ng hruê kâo mjing phung khua phat kđi kiă kriê phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn kâo srăng brei ih klei mdei mơ̆ng jih jang phung roh ih. Êbeh hĭn kơ anăn Yêhôwa hưn kơ ih, kơ Yêhôwa srăng mjing kơ ih sa boh sang. 12. Tơdah hruê ih jing leh, leh anăn ih djiê nao dôk mbĭt hŏng phung aê ih, kâo srăng mđĭ anak êkei ih êdei kơ ih, pô anăn srăng kbiă mơ̆ng tian prôč ih, leh anăn kâo srăng bi kjăp ƀuôn ala mtao ñu. 13. Ñu srăng mdơ̆ng sa boh sang kơ anăn kâo, leh anăn kâo srăng bi kjăp jhưng mtao ƀuôn ala mtao ñu hlŏng lar. 14. Kâo srăng jing ama kơ ñu, leh anăn ñu srăng jing anak êkei kâo. Tơdah ñu ngă klei wê, kâo srăng bi kmhal ñu hŏng giê hnuăt phung mnuih, leh anăn hŏng anôk plač êka phung anak êkei mnuih. 15. Ƀiădah kâo amâo srăng sua hĕ ôh klei kâo khăp sĭt suôr mơ̆ng ñu, msĕ si kâo sua hĕ leh mơ̆ng Sôl, pô kâo suôt leh mơ̆ng anăp ih. 16. Sang ih leh anăn ƀuôn ala mtao ih srăng jing kjăp hlŏng lar ti anăp kâo, jhưng mtao ih srăng jing kjăp hlŏng lar. 17. Tui si jih klei blŭ leh anăn tui si jih klei bi ƀuh anăn Nathan blŭ kơ Y-Đawit. 18. Leh anăn mtao Y-Đawit mŭt leh anăn dôk gŭ ti anăp Yêhôwa, leh anăn lač: Hlei kâo jing, Ơ Khua Yang Yêhôwa, leh anăn ya sang kâo jing tơl ih atăt ba leh kâo truh kơ klei anei? 19. Leh anăn ăt klei anei jing sa mta mnơ̆ng điêt kơ ală ih, Ơ Khua Yang Yêhôwa, ih blŭ leh mơh kơ sang dĭng buăl ih kơ lu ênuk srăng truh, leh anăn anei jing klei bhiăn kơ jih jang phung mnuih, Ơ Khua Yang Yêhôwa. 20. Leh anăn ya Y-Đawit dưi lŏ lač kơ ih? Kyuadah ih thâo kral leh dĭng buăl ih, Ơ Khua Yang Yêhôwa. 21. Kyua klei ih ƀuăn leh anăn tui si ai tiê ih pô, ih ngă leh jih klei prŏng anei, čiăng brei dĭng buăl ih thâo kral klei anăn. 22. Kyuanăn ih jing prŏng, Ơ Khua Yang Yêhôwa, kyuadah amâo mâo sa čô ôh msĕ si ih, leh anăn amâo mâo Aê Diê mkăn êngao kơ ih ôh, tui si jih klei hmei hmư̆ leh hŏng knga hmei. 23. Hlei găp djuê mkăn ti lăn ala jing msĕ si phung ƀuôn sang ih, phung Israel, phung Aê Diê bi tui leh brei jing phung ƀuôn sang ñu pô, čiăng bi hing ang ñu pô, leh anăn ngă kơ diñu klei yuôm bhăn leh anăn klei bi huĭ, êjai suôt ti anăp phung ƀuôn sang ñu, phung găp djuê wăt phung yang diñu? 24. Leh anăn ih mjing leh kơ ih pô phung ƀuôn sang Israel, čiăng brei diñu jing phung ƀuôn sang ih hlŏng lar. Leh anăn ih, Ơ Yêhôwa, jing Aê Diê diñu leh. 25. Ară anei, Ơ Khua Yang Yêhôwa, bi sĭt bĕ hlŏng lar klei ih blŭ leh djŏ kơ dĭng buăl ih leh anăn sang ñu, leh anăn ngă bĕ tui si ih blŭ leh. 26. Leh anăn arăng srăng bi guh kơang anăn ih hlŏng lar, êjai lač Yêhôwa kơ phung kahan jing Aê Diê kiă kriê phung Israel. Leh anăn sang dĭng buăl ih Đawit srăng dôk kjăp ti anăp ih. 27. Kyuadah ih, Ơ Yêhôwa kơ phung kahan, Aê Diê Israel, bi êdah leh klei anei kơ dĭng buăl ih, lač: Kâo srăng mdơ̆ng sa boh sang kơ ih. Kyuanăn dĭng buăl ih mâo klei jhŏng čiăng wah lač klei anei kơ ih. 28. Leh anăn ară anei, Ơ Khua Yang Yêhôwa, ih jing Aê Diê, leh anăn klei bi blŭ jing sĭt, leh anăn ih ƀuăn leh klei jăk anei kơ dĭng buăl ih. 29. Snăn ară anei akâo kơ ih mơak brei klei jăk jĭn kơ sang dĭng buăl ih, čiăng kơ gơ̆ dưi dôk nanao hlŏng lar ti anăp ih, kyuadah ih, Ơ Khua Yang Yêhôwa, blŭ leh klei anăn. Leh anăn hŏng klei ih hơêč hmưi sang dĭng buăl ih srăng mâo klei jăk jĭn hlŏng lar. Kdrêč 8. Y-Đawit bi prŏng ƀuôn ala mtao ñu. Êlan 1. Leh klei anăn Y-Đawit dưi hŏng phung Philistin leh anăn bi mŭt diñu, leh anăn Y-Đawit mă hĕ ƀuôn Mêthêgama mơ̆ng kngan phung Philistin. 2. Leh anăn ñu dưi hŏng phung Môap, leh anăn mkă digơ̆ hŏng klei êjai brei digơ̆ đih ti lăn. Ñu mkă dua aruăt klei čiăng jao kơ klei bi mdjiê, leh anăn sa aruăt klei pioh hdĭp. Snăn phung Môap jing dĭng buăl kơ Y-Đawit leh anăn tuh jia. 3. Y-Đawit dưi msĕ mơh hŏng Hadadêser anak êkei Rêhôp mtao čar Sôba, êjai ñu nao čiăng lŏ mdơ̆ng klei ñu kiă kriê ti êa krông Ơprat. 4. Y-Đawit mă mơ̆ng ñu 1700 čô kahan đĭ aseh, leh anăn 20.000 čô kahan êbat jơ̆ng. Y-Đawit khăt kđŭl jih jang aseh đoh êdeh, ƀiădah lui pioh aseh djăp kơ 100 boh êdeh. 5. Tơdah phung Siri mơ̆ng ƀuôn Damas truh čiăng dŏng Hadadêser mtao čar Sôba, Đawit bi mdjiê 22.000 čô kahan phung Siri. 6. Leh anăn Y-Đawit ngă đa đa kđông kahan hlăm Aram ti ƀuôn Đamas, leh anăn phung Siri jing dĭng buăl kơ Y-Đawit leh anăn tuh jia. Yêhôwa brei klei dưi kơ Y-Đawit grăp anôk ñu nao. 7. Đawit mă khil mah phung dĭng buăl Hadadêser djă leh anăn ba dŏ anăn kơ ƀuôn Yêrusalem. 8. Mơ̆ng ƀuôn Bêta leh anăn mơ̆ng ƀuôn Bêrôthai, ƀuôn Hadadêser, mtao Đawit mă kông lu snăk. 9. Tơdah Toi mtao ƀuôn Hamat hmư̆ kơ Y-Đawit dưi leh hŏng jih phung kahan Hadadêser, 10. Y-Toi tiŏ nao anak êkei ñu Jôram kơ mtao Y-Đawit čiăng kkuh kơ gơ̆ leh anăn hơêč hmưi kơ gơ̆, kyuadah gơ̆ bi blah leh hŏng Hadadêser leh anăn dưi hŏng mtao anăn. Kyuadah jêñ jêñ Hadadêser bi blah hŏng Y-Toi. Jôram djă ba mbĭt hŏng ñu dŏ dô, prăk, mah leh anăn kông. 11. Jih dŏ anăn msĕ mơh mtao Y-Đawit myơr pioh kơ Yêhôwa mbĭt hŏng prăk leh anăn mah ñu myơr pioh leh mơ̆ng jih jang găp djuê ñu bi mŭt leh. 12. Mơ̆ng phung Êđôm, phung Môap, phung Amôn, phung Philistin, phung Amalek, leh anăn mơ̆ng mnơ̆ng plah mă Hadadêser anak êkei Rêhôp mtao čar Sôba. 13. Y-Đawit bi mâo anăn hing ang kơ ñu pô tơdah ñu lŏ wĭt. Ñu bi mdjiê 18.000 čô phung Êđôm hlăm tlung hra. 14. Ñu ngă đa đa kđông kahan hlăm čar Êđôm. Ñu ngă kđông kahan tar ƀar čar Êđôm, leh anăn jih jang phung Êđôm jing dĭng buăl kơ Y-Đawit. Yêhôwa brei klei dưi kơ Y-Đawit grăp anôk ñu nao. Phung khua kahan Y-Đawit. Êlan 15. Snăn Y-Đawit kiă kriê jih jang phung Israel. Y-Đawit kiă kriê hŏng klei kpă leh anăn klei djŏ kơ jih jang phung ƀuôn sang ñu. 16. Jôap anak êkei Sêruia jing khua kahan. Jêhôsaphat anak êkei Ahilud jing pô kăp čih klei truh. 17. Sadôk anak êkei Ahitub leh anăn Ahimalek anak êkei Abiathar jing phung khua ngă yang, leh anăn Sêraya jing pô čih hră. 18. Bênaya anak êkei Jêhôda jing khua kơ phung Čêrithit leh anăn phung Phêlithit, leh anăn phung anak êkei Đawit jing phung khua kčĕ. Kdrêč 9. Klei Đawit ngă jăk kơ Mêphibôset. Êlan 1. Đawit lač: Ăt dôk mơ̆ sa čô hlăm sang Sôl čiăng kơ kâo dưi bi êdah kơ ñu klei ngă jăk kyua Jônathan? 2. Mâo sa čô dĭng buăl hlăm sang Sôl, anăn gơ̆ Siba, leh anăn arăng iêu gơ̆ nao kơ Y-Đawit. Mtao lač kơ gơ̆: Ih jing Siba mơ̆? Leh anăn gơ̆ lač: Dĭng buăl ih jing pô anăn yơh. 3. Mtao lač: Ăt dôk mơ̆ sa čô hlăm sang Sôl, čiăng kơ kâo dưi bi êdah klei jăk Aê Diê kơ ñu? Siba lač kơ mtao: Jônathan ăt dôk mâo sa čô anak êkei, gơ̆ êwiên. 4. Mtao lač kơ ñu: Ti gơ̆ lĕ? Siba lač kơ mtao: Gơ̆ dôk hlăm sang Makir anak êkei Amiel, hlăm ƀuôn Lôdêbar. 5. Snăn mtao Đawit tiŏ nao arăng atăt gơ̆ mơ̆ng sang Makir anak êkei Amiel hlăm ƀuôn Lôdêbar. 6. Mêphibôset anak êkei Jônathan čô Sôl hriê kơ Đawit leh anăn kŭp ƀô̆ ñu ti lăn leh anăn kkuh. Đawit lač: Ơ Mêphibôset! Leh anăn gơ̆ lŏ wĭt lač: Nĕ tinei dĭng buăl ih. 7. Đawit lač kơ ñu: Đăm huĭ ôh, kyuadah kâo srăng bi êdah kơ ih klei jăk kyua ama ih Jônathan, leh anăn kâo srăng lŏ bi wĭt kơ ih jih lăn Y-Sôl aê ih, leh anăn ih srăng huă ƀơ̆ng ti jhưng huă kâo nanao. 8. Gơ̆ kkuh leh anăn lač: Ya dĭng buăl ih jing tơl ih uêñ hĕ kơ sa drei asâo djiê msĕ si kâo? 9. Leh anăn mtao iêu Siba dĭng buăl Y-Sôl leh anăn lač kơ gơ̆: Jih jang dŏ Sôl leh anăn dŏ jih sang ñu kâo brei leh kơ anak čô khua ih. 10. Ih, phung anak êkei ih, leh anăn phung dĭng buăl ih srăng mă bruă hma gơ̆, leh anăn srăng mă ba boh, čiăng kơ anak čô khua ih dưi mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀiădah Mêphibôset, anak čô khua ih, srăng huă ƀơ̆ng nanao ti jhưng huă kâo. Siba mâo 15 čô anak êkei, leh anăn 20 čô dĭng buăl. 11. Leh anăn Siba lač kơ mtao, Tui si jih klei khua kâo mtao mtă kơ dĭng buăl ñu, dĭng buăl ih srăng ngă snăn yơh. Snăn Mêphibôset huă ƀơ̆ng ti jhưng huă mtao Y-Đawit msĕ si sa čô anak mtao. 12. Leh anăn Mêphibôset mâo sa čô anak êkei hlăk ai, anăn gơ̆ Mika. Jih jang phung dôk hlăm sang Siba jing dĭng buăl kơ Mêphibôset. 13. Snăn Mêphibôset dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, kyuadah ñu ƀơ̆ng huă nanao ti jhưng huă mtao, ñu jing êwiên jih dua nah jơ̆ng ñu. Kdrêč 10. Klei dưi hŏng phung Amôn leh anăn phung Siri. Êlan 1. Leh klei anăn mtao phung Amôn djiê, leh anăn Hanun anak êkei ñu kiă kriê čuê ñu. 2. Đawit lač, Kâo srăng ngă klei jăk kơ Hanun anak êkei Nahas msĕ si ama ñu ngă klei jăk hŏng kâo. Snăn Đawit tiŏ nao phung dĭng buăl ñu čiăng bi juh Hanun kyua ama gơ̆. Phung dĭng buăl Y-Đawit truh ti čar phung Amôn. 3. Ƀiădah phung khua phung Amôn lač kơ Hanun khua diñu, Ih mĭn kyua Y-Đawit tiŏ nao leh phung bi juh ih jing klei ñu mpŭ kơ ama ih mơ̆? Amâo djŏ hĕ Đawit tiŏ nao leh phung dĭng buăl ñu kơ ih čiăng ksiêm ƀuôn leh anăn bi rai gơ̆? 4. Snăn Hanun mă phung dĭng buăl Y-Đawit, kuêh hĕ mkrah mlâo kang digơ̆, leh anăn khăt hĕ čhiăm ao digơ̆ ti krah kơiêng, leh anăn brei digơ̆ đuĕ wĭt. 5. Tơdah arăng hưn klei anăn kơ Y-Đawit, ñu tiŏ nao arăng bi tuôm hŏng digơ̆, kyuadah digơ̆ hêñ snăk. Mtao lač, Dôk guôn hlăm ƀuôn Yêrikô tơl mlâo kang diih lŏ čăt leh, leh anăn kơh lŏ wĭt. 6. Tơdah phung Amôn ƀuh diñu jing phung Y-Đawit bi êmut, phung Amôn tiŏ nao mnuih mưn phung Siri ti ƀuôn Bet-Rêhôp, leh anăn phung Siri mơ̆ng čar Sôba, 20.000 čô kahan êbat jơ̆ng, leh anăn mtao ƀuôn Maka mbĭt hŏng 1.000 čô kahan, leh anăn phung mnuih čar Tôp 12.000 čô kahan. 7. Tơdah Y-Đawit hmư̆ klei anăn, ñu tiŏ nao Jôap leh anăn jih jang phung kahan ktang. 8. Phung Amôn kbiă leh anăn dap kahan ti anăp mŭt ƀăng jang, leh anăn phung Siri mơ̆ng čar Sôba leh anăn ƀuôn Rêhôp, leh anăn phung mnuih mơ̆ng čar Tôp, leh anăn mơ̆ng ƀuôn Maka dôk hlăm dliê hŏng. 9. Tơdah Jôap ƀuh arăng dap kahan ti anăp leh anăn ti tluôn ñu, ñu ruah đa đa phung jăk hĭn hlăm phung Israel, leh anăn dap digơ̆ bi blah hŏng phung Siri. 10. Bi phung kahan ăt dôk, ñu jao hlăm kngan Abisai adei ñu, leh anăn Abisai dap digơ̆ bi blah hŏng phung Amôn. 11. Leh anăn ñu lač, Tơdah phung Siri jing ktang đei kơ kâo, snăn brei ih đru kâo; ƀiădah tơdah phung Amôn jing ktang đei kơ ih, snăn kâo srăng hriê đru ih. 12. Đăm huĭ ôh, leh anăn brei drei bi êdah ai tiê jhŏng kyua phung ƀuôn sang drei, leh anăn kyua jih jang ƀuôn Aê Diê drei, leh anăn brei Yêhôwa ngă tui si ñu mĭn jăk. 13. Snăn Jôap leh anăn phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu nao kơ klei bi blah hŏng phung Siri, leh anăn digơ̆ đuĕ ti anăp ñu. 14. Tơdah phung Amôn ƀuh phung Siri đuĕ leh, diñu msĕ mơh đuĕ ti anăp Abisai leh anăn mŭt hlăm ƀuôn. Leh anăn Jôap wĭt mơ̆ng klei bi blah hŏng phung Amôn leh anăn truh kơ ƀuôn Yêrusalem. 15. Ƀiădah tơdah phung Siri ƀuh phung Israel dưi leh hŏng diñu, diñu bi kƀĭn mbĭt. 16. Hadadêser tiŏ arăng nao atăt ba phung Siri dôk nah dih êa krông Ơphrat, leh anăn digơ̆ truh ti ƀuôn Hêlam mbĭt hŏng Sôbach khua kahan Hadadêser jing khua diñu. 17. Arăng hưn klei anăn kơ Đawit, ñu bi kƀĭn jih jang phung Israel mđrăm mbĭt găn êa krông Yurdan, leh anăn truh ti ƀuôn Hêlam. Phung Siri dăp kahan bi blah hŏng Y-Đawit. 18. Ƀiădah phung Siri đuĕ ti anăp phung Israel, leh anăn Y-Đawit bi mdjiê phung Siri mâo 700 boh êdeh kahan, leh anăn 40.000 čô đĭ aseh, leh anăn bi êka Sôbach khua kahan diñu, snăn gơ̆ djiê tinăn. 19. Tơdah jih jang phung mtao jing dĭng buăl Hadadêser ƀuh phung Israel dưi leh hŏng diñu, diñu ngă klei êđăp ênang hŏng phung Israel leh anăn mŭt phung Israel. Snăn phung Siri huĭ amâo lŏ đru ôh phung Amôn. Kdrêč 11. Đawit leh anăn Batsêba. Êlan 1. Êjai yan mnga hlăk phung mtao khăng kbiă bi blah, Đawit tiŏ nao Jôap leh anăn phung dĭng buăl ñu mbĭt hŏng gơ̆, leh anăn jih jang phung Israel. Diñu bi rai phung Amôn leh anăn wang ngă kơ ƀuôn Raba. Ƀiădah Đawit ăt dôk ti ƀuôn Yêrusalem. 2. Mâo klei truh ti yang hruê wih, tơdah Đawit kgŭ mơ̆ng jhưng pĭt ñu leh anăn êbat ti dlông čuôr sang mtao. Mơ̆ng čuôr anăn ñu ƀuh sa čô mniê dôk mnei, leh anăn mniê anăn siam snăk. 3. Đawit tiŏ arăng nao êmuh čiăng bi thâo kơ mniê anăn. Arăng lač, Amâo djŏ hĕ gơ̆ jing Batsêba anak mniê Êliam, mô̆ Uri mnuih Hitit? 4. Snăn Y-Đawit tiŏ nao phung mnuih leh anăn mă gơ̆, leh anăn gơ̆ hriê kơ ñu, leh anăn ñu đih hŏng gơ̆. Gơ̆ dôk ngă klei bi doh gơ̆ pô mơ̆ng klei čhŏ, leh anăn gơ̆ lŏ wĭt kơ sang gơ̆ pô. 5. Mniê anăn ba tian, leh anăn gơ̆ tiŏ arăng nao hưn kơ Y-Đawit, Kâo ba tian leh. 6. Snăn Đawit tiŏ nao arăng ba asăp blŭ kơ Jôap, Tiŏ hriê kơ kâo Uri mnuih Hitit. Leh anăn Jôap tiŏ hriê Uri kơ Y-Đawit. 7. Tơdah Uri truh leh kơ Y-Đawit, ñu êmuh kơ gơ̆ si klei truh hŏng Jôap, leh anăn si klei truh hŏng phung ƀuôn sang, leh anăn si ngă klei bi blah jing. 8. Leh anăn Y-Đawit lač kơ Uri, Nao bĕ kơ sang ih leh anăn rao jơ̆ng ih. Uri kbiă mơ̆ng sang mtao leh anăn mâo mnơ̆ng mtao myơr tui si tluôn ñu. 9. Ƀiădah Uri pĭt ti ƀăng bhă sang mtao mbĭt hŏng jih jang dĭng buăl khua ñu, leh anăn amâo trŭn nao kơ sang ñu pô ôh. 10. Tơdah arăng hưn kơ Đawit, Uri amâo trŭn nao kơ sang ñu pô ôh, Đawit lač kơ Uri, Amâo djŏ hĕ ih wĭt mơ̆ng klei hiu? Si ngă ih amâo trŭn nao kơ sang ih pô lĕ? 11. Uri lač kơ Đawit, Hip klei bi mguôp phung Israel leh anăn phung Yuđa dôk hlăm sang trưng khua kâo Jôap leh anăn phung dĭng buăl khua kâo dôk jưh hlăm dliê, snăn kâo srăng nao kơ sang kâo, huă ƀơ̆ng mnăm leh anăn đih hŏng mô̆ kâo mơ̆, tui si ih dôk hdĭp leh anăn mngăt ih dôk hdĭp? Kâo amâo srăng ngă klei anei ôh. 12. Đawit lač kơ Uri, Dôk tinei hruê anei msĕ mơh, leh anăn mgi kâo srăng brei ih đuĕ nao. Snăn Uri dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem hruê anăn leh anăn hruê mgi. 13. Đawit jak gơ̆, leh anăn gơ̆ huă ƀơ̆ng leh anăn mnăm mbĭt hŏng ñu, tơl ñu brei gơ̆ kpiê ruă. Ti tlam gơ̆ kbiă nao đih ti jhưng pĭt gơ̆ mbĭt hŏng phung dĭng buăl khua gơ̆, ƀiădah gơ̆ amâo trŭn nao kơ sang gơ̆ pô ôh. 14. Ti aguah Y-Đawit čih hră kơ Jôap leh anăn mơĭt gơ̆ hŏng kngan Uri. 15. Ñu čih hlăm hră anăn, Brei ih dưm Uri hlăm pruê̆ êlâo anôk bi blah, ktang hĭn leh anăn kdŭn bĕ mơ̆ng ñu, čiăng kơ arăng ngă kơ ñu leh anăn ñu djiê. 16. Êjai Jôap wang ƀuôn, ñu dưm Uri ti anôk ñu thâo mâo phung kahan jhŏng. 17. Phung mnuih ƀuôn anăn kbiă leh anăn bi blah hŏng Jôap. Mâo đa đa phung dĭng buăl Y-Đawit dôk mbĭt hŏng phung ƀuôn sang djiê, Uri mnuih Hitit djiê msĕ mơh. 18. Leh anăn Jôap mơĭt klei hưn kơ Đawit jih klei mrâo truh hlăm klei bi blah. 19. Ñu mtă kơ mnuih ñu tiŏ nao, Tơdah ih ruê̆ leh yăl dliê kơ mtao jih klei mrâo truh hlăm klei bi blah, 20. Leh anăn tơdah mtao đĭ ai ăl leh anăn lač kơ ih, Si ngă diih nao giăm đei hŏng ƀuôn čiăng bi blah? Diih amâo thâo hĕ diñu srăng mnah diih mơ̆ng mnư̆? 21. Hlei bi mdjiê Abimelek anak êkei Jêrubêset amâo djŏ hĕ sa čô mniê dlăm klŏ êsŭng tal dlông ti ñu mơ̆ng mnư̆, snăn ñu djiê ti ƀuôn Thêbês? Si ngă diih nao giăm đei hŏng mnư̆, leh anăn brei ih lač dĭng buăl ih Uri mnuih Hitit djiê msĕ mơh? 22. Snăn pô hưn nao truh leh anăn hưn kơ Đawit jih klei Jôap mtă leh kơ ñu. 23. Pô hưn lač kơ Đawit, Phung diñu mâo êlan găl hĭn kơ hmei, kbiă ngă kơ hmei hlăm dliê, ƀiădah hmei ksŭng diñu truh ti anôk mŭt ƀăng jang. 24. Leh anăn phung djă hna mnah phung dĭng buăl ih mơ̆ng mnư̆, đa đa phung dĭng buăl mtao djiê leh, leh anăn dĭng buăl ih Uri mnuih Hitit djiê msĕ mơh. 25. Đawit lač kơ pô hưn, Snei klei ih srăng lač kơ Jôap: Đăm brei klei anei bi rŭng ih ôh, kyuadah đao gưm bi rai tăp năng pô anei, tăp năng pô mkăn. Ngă ktang hĭn kơ ƀuôn anăn leh anăn dưi hŏng ñu, leh anăn brei ih bi mđĭ ai ñu. 26. Tơdah mô̆ Uri hmư̆ Uri ung gơ̆ djiê leh, gơ̆ čŏk hia kơ ung gơ̆. 27. Tơdah klei ŭ kyăm êgao leh, Đawit tiŏ arăng nao atăt ba gơ̆ kơ sang ñu, leh anăn gơ̆ jing mô̆ ñu, leh anăn kkiêng sa čô anak êkei kơ ñu. Ƀiădah klei Đawit ngă anăn bi ênguôt kơ Yêhôwa. Kdrêč 12. Nathan ƀuah Y-Đawit. Êlan 1. Yêhôwa tiŏ nao Nathan kơ Y-Đawit, gơ̆ nao leh anăn lač kơ ñu: Mâo dua čô mnuih hlăm sa boh ƀuôn. Pô sa jing mdrŏng, leh anăn pô mkăn jing ƀun. 2. Pô mdrŏng anăn mâo biăp bê leh anăn êmô lu snăk. 3. Ƀiădah pô ƀun mâo knŏng sa drei êđai biăp, ana điêt ñu blei leh. Ñu čiêm rông biăp anăn, leh anăn gơ̆ hriê kơ prŏng mbĭt hŏng ñu, leh anăn mbĭt hŏng phung anak ñu. Gơ̆ ƀơ̆ng mbĭt hŏng ñu, mnăm kčok ñu, đih hlăm đah da ñu, leh anăn gơ̆ jing msĕ si sa čô anak mniê kơ ñu. 4. Mâo sa čô êkei hiu truh kơ pô mdrŏng anăn, leh anăn ñu amâo čiăng ôh mă sa drei mơ̆ng biăp êmô ñu, pô čiăng mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ pô hiu anăn truh ti sang ñu. Ƀiădah ñu mă biăp mnuih ƀun anăn, leh anăn mkra gơ̆ kơ mnuih truh kơ ñu. 5. Snăn Đawit čuh ai ngêñ kơ mnuih anăn leh anăn ñu lač kơ Nathan: Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, pô ngă klei anei năng djiê yơh. 6. Leh anăn ñu srăng lŏ bi wĭt biăp pă bliư̆, kyuadah ñu ngă leh klei anei, leh anăn kyuadah ñu amâo mâo klei pap ôh. 7. Nathan lač kơ Đawit: Ih yơh jing pô anăn. Snei klei Yêhôwa Aê Diê phung Israel lač: Kâo trôč leh êa ƀâo mngưi kơ ih brei jing mtao kơ phung Israel, leh anăn kâo bi mtlaih leh ih mơ̆ng kngan Y-Sôl. 8. Leh anăn kâo brei kơ ih sang khua ih, leh anăn phung mô̆ khua ih kơ đah da ih, leh anăn brei kơ ih sang phung Israel leh anăn phung Yuđa. Leh anăn tơdah klei anăn jing ƀiă đei, kâo srăng lŏ thiăm lu msĕ snăn kơ ih. 9. Si ngă ih bi êmut kơ klei Yêhôwa blŭ, čiăng ngă klei jhat ti anăp ală ñu? Ih koh leh Uri mnuih Hitit hŏng đao gưm, leh anăn mă leh mô̆ gơ̆ mjing mô̆ ih, leh anăn bi mdjiê leh gơ̆ hŏng đao gưm phung Amôn. 10. Kyuanăn klei yua đao gưm amâo srăng mdei ôh mơ̆ng sang ih, kyuadah ih bi êmut leh kơ kâo, leh anăn mă leh mô̆ Uri mnuih Hitit mjing mô̆ ih. 11. Snei Yêhôwa lač: Nĕ anei, kâo srăng bi truh klei jhat ngă kơ ih mơ̆ng sang ih pô, leh anăn kâo srăng mă phung mô̆ ih ti anăp ală ih, leh anăn brei digơ̆ kơ pô riêng gah ih, leh anăn ñu srăng đih hŏng phung mô̆ ih ti anăp yang hruê anei mtrang. 12. Kyuadah ih ngă klei anei hŏng klei hgăm, ƀiădah kâo srăng ngă klei anei ti anăp jih jang phung Israel leh anăn ti anăp yang hruê. 13. Y-Đawit lač kơ Nathan: Kâo ngă soh leh hŏng Yêhôwa. Leh anăn Nathan lač kơ Y-Đawit: Yêhôwa lăm leh mơh klei soh ih, ih amâo srăng djiê ôh. 14. Ƀiădah kyuadah hŏng klei ih ngă anei ih mưč leh kơ Yêhôwa, anak arăng kkiêng leh kơ ih srăng djiê. 15. Leh anăn Nathan wĭt kơ sang gơ̆ pô. Yêhôwa čăm anak mô̆ Uri kkiêng kơ Y-Đawit anăn, leh anăn gơ̆ mâo klei ruă. 16. Snăn Y-Đawit wah lač kơ Aê Diê kyua anak anăn, leh anăn Y-Đawit kăm ƀơ̆ng huă, mŭt hlăm sang, leh anăn đih jih mlam ti lăn. 17. Phung khua mduôn hlăm sang ñu dôk dơ̆ng ti djiêu ñu čiăng rŭ ñu mơ̆ng lăn, ƀiădah ñu amâo čiăng ôh, kăn ñu ƀơ̆ng huă mbĭt hŏng digơ̆ rei. 18. Hruê tal kjuh hđeh điêt anăn djiê. Phung dĭng buăl Y-Đawit huĭ hưn kơ Y-Đawit hđeh điêt anăn djiê leh, kyuadah diñu lač: Nĕ anei, êjai hđeh điêt ăt dôk hdĭp, drei blŭ kơ ñu, leh anăn ñu amâo dôk hmư̆ drei ôh. Snăn si drei dưi hưn kơ ñu kơ hđeh điêt anăn djiê leh? Năng ai ñu srăng ngă jhat kơ ñu pô. 19. Ƀiădah tơdah Y-Đawit ƀuh phung dĭng buăl ñu bi mhač hdơ̆ng digơ̆, Y-Đawit thâo kơ hđeh điêt anăn djiê leh. Leh anăn Y-Đawit lač kơ phung dĭng buăl ñu: Hđeh điêt djiê leh hĕ? Diñu lač: Gơ̆ djiê leh. 20. Snăn Y-Đawit kgŭ mơ̆ng lăn mnei leh anăn mia êa mñak kơ ñu pô, leh anăn bi mlih čhiăm ao ñu, leh anăn ñu nao kơ sang Yêhôwa, leh anăn kkuh mpŭ, leh anăn ñu wĭt kơ sang ñu pô. Leh anăn tơdah ñu akâo, arăng mdơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ti anăp ñu, leh anăn ñu ƀơ̆ng huă yơh. 21. Snăn phung dĭng buăl ñu lač kơ ñu: Ya klei ih ngă anei? Ih kăm ƀơ̆ng huă leh anăn hia kơ hđeh điêt anăn êjai gơ̆ ăt dôk hdĭp. Ƀiădah tơdah hđeh điêt djiê leh, ih kgŭ leh anăn ƀơ̆ng huă. 22. Ñu lač: Êjai hđeh điêt anăn ăt dôk hdĭp, kâo kăm ƀơ̆ng huă leh anăn hia kyuadah kâo lač: Hlei thâo, thâodah Yêhôwa srăng pap kơ kâo, leh anăn brei hđeh điêt dôk hdĭp. 23. Ƀiădah ară anei ñu djiê leh, ya yuôm kâo srăng kăm ƀơ̆ng huă? Dưi mơ̆ kâo lŏ bi hdĭp ñu? Kâo srăng nao kơ ñu, ƀiădah ñu amâo srăng lŏ wĭt kơ kâo ôh. 24. Leh anăn Y-Đawit bi juh mô̆ ñu H'Batsêba mŭt hlăm adŭ gơ̆, leh anăn đih hŏng gơ̆. Gơ̆ kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn ñu bi anăn anak anăn Salômôn. Yêhôwa khăp kơ hđeh điêt anăn. 25. Leh anăn mơĭt sa klei hưn hŏng Nathan khua pô hưn êlâo, snăn ñu pia gơ̆ Jêđidia, kyua Yêhôwa khăp kơ ñu. Y-Đawit mă ƀuôn Raba. Êlan 26. Jôap bi blah hŏng ƀuôn Raba phung Amôn leh anăn mă ƀuôn mtao anăn. 27. Jôap tiŏ nao phung hưn kơ Y-Đawit leh anăn lač: Kâo bi blah leh hŏng ƀuôn Raba, wăt kâo mă leh ƀuôn mâo êa lu. 28. Snăn ară anei bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang ăt dôk wang ngă leh anăn mă ƀuôn anăn, huĭdah kâo mă ƀuôn anăn, leh anăn arăng pia ñu hŏng anăn kâo. 29. Snăn Y-Đawit bi kƀĭn jih jang ƀuôn sang mbĭt nao kơ ƀuôn Raba bi blah, leh anăn mă gơ̆. 30. Ñu mă đuôn mtao mơ̆ng boh kŏ mtao digơ̆, boh ktrŏ đuôn mtao anăn jing 1 talăng mah, leh anăn hlăm đuôn anăn mâo sa boh tâo yuôm arăng mđua gơ̆ ti boh kŏ Y-Đawit, leh anăn ñu ba mnơ̆ng plah mă mơ̆ng ƀuôn anăn lu êdimima. 31. Ñu atăt ba phung mnuih dôk hlăm ƀuôn anăn, leh anăn jao digơ̆ kơ bruă hŏng anuă wăng msei leh anăn jông msei, leh anăn brei digơ̆ mă bruă ti kpur čuh lăn čeh. Msĕ snăn ñu ngă kơ jih jang ƀuôn phung Amôn. Leh anăn Y-Đawit leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lŏ wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem. Kdrêč 13. Amnôn leh anăn Tamar. Êlan 1. Absalôm, anak êkei Đawit, mâo sa čô adei mniê siam, anăn gơ̆ H'Tamar. Sui ƀiă tinăn Amnôn, anak êkei Đawit, khăp kơ gơ̆. 2. Amnôn hnĭng tơl ñu bi ruă ñu pô kyua adei mniê ñu H'Tamar, kyuadah gơ̆ jing mniê êra hrông, leh anăn Amnôn mĭn amâo dưi ôh ngă sa mta klei kơ gơ̆. 3. Ƀiădah Amnôn mâo sa čô mah jiăng bi anăn Jônadap, anak êkei Simêa, ayŏng Y-Đawit. Jônadap jing sa čô thâo mnêč snăk. 4. Ñu lač kơ Amnôn: Ơ anak êkei mtao, si ngă ƀô̆ mta ih hrŏ nanao, grăp aguah ih amâo srăng hưn kơ kâo mơ̆? Amnôn lač kơ ñu, Kâo khăp kơ Tamar, adei mniê adei kâo, Absalôm. Êma. Jônadap lač kơ ñu, Đih bĕ ti jhưng pĭt ih leh anăn mgưt ngă ruă, leh anăn tơdah ama ih hriê dlăng ih, lač bĕ kơ ñu, Brei adei mniê kâo H'Tamar hriê ba kpŭng kơ kâo ƀơ̆ng, leh anăn mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ti anăp ală kâo, čiăng kơ kâo dưi ƀuh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă anăn leh anăn ƀơ̆ng gơ̆ mơ̆ng kngan ñu. Năm. Snăn yơh Amnôn đih leh anăn mgưt ngă ruă, leh anăn tơdah mtao hriê dlăng ñu, Amnôn lač kơ mtao, Kâo akâo kơ ih brei adei mniê kâo H'Tamar hriê leh anăn mkra dua klŏ ƀañ ti anăp ală kâo, čiăng kơ kâo dưi ƀơ̆ng mơ̆ng kngan ñu. Kjuh. Snăn Đawit tiŏ arăng nao lač kơ H'Tamar snei, Nao bĕ kơ sang ayŏng ih Amnôn leh anăn mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu. Sa păn. Snăn Tamar nao kơ sang ayŏng ñu Amnôn, anôk ñu dôk đih. Gơ̆ mă kpŭng ƀhĭ mmai dŏ anăn leh anăn ngă ƀañ ti anăp ală ñu, leh anăn ăm ƀañ anăn. Dua păn. Gơ̆ mă jam ƀañ leh anăn tuh ti anăp ñu, ƀiădah ñu hngah ƀơ̆ng. Leh anăn Amnôn lač, Brei jih jang kbiă mơ̆ng anei. Snăn grăp čô kbiă mơ̆ng ñu. 10. Leh anăn Amnôn lač kơ H'Tamar, Mă ba mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ adŭ kâo, čiăng kâo dưi ƀơ̆ng gơ̆ mơ̆ng kngan ih. Leh anăn H'Tamar mă ƀañ gơ̆ ngă anăn, leh anăn ba hlăm adŭ Amnôn ayŏng gơ̆. 11. Ƀiădah tơdah gơ̆ ba mnơ̆ng anăn giăm brei ñu ƀơ̆ng, ñu djă kơ̆ng gơ̆ leh anăn lač kơ gơ̆, Hriê đih hŏng kâo, Ơ adei. 12. Gơ̆ lŏ wĭt lač kơ ñu, Ơ ơh, ayŏng ah, đăm mgô̆ kâo ôh, kyuadah arăng amâo ngă ôh klei msĕ snăn hlăm čar Israel, đăm ngă klei tă tăn mluk mgu anei ôh. 13. Bi kơ kâo, ti anôk kâo dưi djă ba klei hêñ kâo, leh anăn bi kơ ih, ih srăng jing msĕ si sa čô tă tăn mluk hlăm phung Israel. Snăn ară anei kâo kwưh kơ ih, blŭ bĕ kơ mtao, kyuadah ñu amâo srăng hngah kâo kơ ih ôh. 14. Ƀiădah ñu amâo čiăng hmư̆ gơ̆ ôh, leh anăn kyuadah ñu jing ktang hĭn kơ gơ̆, ñu gô̆ gơ̆ leh anăn đih hŏng gơ̆. 15. Leh klei anăn Amnôn bi êmut ktang snăk kơ gơ̆, tơl klei ñu bi êmut kơ gơ̆ jing ktang hĭn kơ klei ñu khăp kơ gơ̆ leh êlâo. Leh anăn Amnôn lač kơ gơ̆, Kgŭ đuĕ bĕ. 16. Ƀiădah gơ̆ lač kơ ñu, Ai, Ơ ayŏng, kyuadah klei soh ih suôt kâo jing prŏng hĭn kơ klei soh ih ngă kơ kâo leh. Ƀiădah ñu amâo čiăng hmư̆ gơ̆ ôh. 17. Ñu iêu êkei hlăk ai mă bruă kơ ñu leh anăn lač, Suôt hĕ mniê anei mơ̆ng anăp kâo, leh anăn kđăl hĕ ƀăng bhă kơ ñu. 18. Gơ̆ hơô ao jhung dlông kdrŭn mâo păl dlông, kyuadah snăn yơh phung mniê êra anak mtao hơô hlăm ênuk đưm. Snăn dĭng buăl ñu suôt gơ̆ kơ tač leh anăn kđăl ƀăng bhă ti tluôn gơ̆. 19. H'Tamar ƀui hbâo ti boh kŏ ñu leh anăn kyiêk hĕ ao jhung dlông kdrŭn ñu hơô. Ñu đua kngan ti boh kŏ leh anăn đuĕ nao ur hia jai. Êlan 20. Ayŏng ñu Absalôm lač kơ ñu, Si ngă ayŏng ih Amnôn dôk mbĭt hŏng ih leh hĕ? Ară anei, Ơ adei kâo, dôk êđăp ênang bĕ, kyuadah ñu jing ayŏng ih, đăm uêñ lu đei kơ klei anăn ôh. Snăn H'Tamar dôk hlăm sang ayŏng ñu Absalôm msĕ si sa čô mniê ung ñu lui leh. 21. Tơdah mtao Y-Đawit hmư̆ jih klei anei, ñu ăl snăk. 22. Ƀiădah Absalôm amâo blŭ klei jăk kơ Amnôn, kăn blŭ klei jhat rei, kyuadah Absalôm bi êmut kơ Amnôn kyuadah ñu gô̆ adei mniê gơ̆ H'Tamar. 23. Êgao liăp dua thŭn, Absalôm mâo phung kăp mlâo biăp ti ƀuôn Baal-Hasôr giăm čar Êphraim, leh anăn Absalôm jak jih jang phung anak êkei mtao. 24. Absalôm nao kơ mtao leh anăn lač, Nĕ anei, dĭng buăl ih mâo leh phung kăp mlâo biăp. Kâo akâo kơ mtao leh anăn phung dĭng buăl ñu nao mbĭt hŏng dĭng buăl ih. 25. Ƀiădah mtao lač kơ Absalôm, Ơ ơh, ơ dam, đăm brei jih jang hmei nao ôh, huĭdah hmei bi ktrŏ kơ ih. Absalôm mtrŭt ñu, ƀiădah ñu amâo nao ôh, ƀiădah hơêč hmưi kơ gơ̆. Êlan 26. Absalôm lač, Tơdah ih amâo dưi ôh, akâo kơ ih brei ayŏng kâo Amnôn nao mbĭt hŏng hmei. Mtao lač kơ ñu, Si ngă ñu srăng nao mbĭt hŏng ih lĕ? 27. Ƀiădah Absalôm mtrŭt ñu tơl ñu brei Amnôn leh anăn jih jang phung anak êkei mtao nao mbĭt hŏng gơ̆. 28. Leh anăn Absalôm mtă kơ phung dĭng buăl ñu, Kăp dlăng tơdah ai tiê Amnôn mơak hŏng êa boh kriăk ƀâo, leh anăn tơdah kâo lač kơ diih, Čăm bĕ Amnôn, snăn bi mdjiê ñu mtam, đăm huĭ ôh. Amâo djŏ hĕ kâo mtă leh kơ diih, brei diih đĭ ai leh anăn jhŏng? 29. Snăn phung dĭng buăl Absalôm ngă kơ Amnôn tui si klei Absalôm mtă leh. Leh anăn jih jang phung anak êkei mtao kgŭ, grăp čô đĭ aseh dliê ñu leh anăn đuĕ. 30. Êjai diñu ăt dôk ktuê êlan, arăng hưn kơ Đawit, Absalôm bi mdjiê leh jih jang phung anak êkei mtao, leh anăn amâo lui sa čô ôh. 31. Leh anăn mtao kgŭ kơhiêk čhum ao ñu, leh anăn đih ti lăt, leh anăn jih jang phung dĭng buăl ñu dôk giăm kơhiêk čhum ao diñu pô. 32. Ƀiădah Jônadap anak êkei Simêa, ayŏng Y-Đawit lač, Đăm brei khua kâo mĭn ôh diñu bi mdjiê leh jih jang phung hlăk ai anak êkei mtao, kyuadah knŏng hjăn Amnôn djiê leh. Kyuadah hŏng klei Absalôm mtă klei anei čuăn leh dơ̆ng mơ̆ng hruê Amnôn gô̆ adei mniê ñu Tamar. 33. Snăn ară anei đăm brei khua kâo mtao uêñ đei kơ klei anei ôh, êjai mĭn kơ jih jang anak êkei mtao djiê leh, kyuadah knŏng hjăn Amnôn yơh djiê leh. 34. Ƀiădah Absalôm đuĕ êkei hlăk ai pô dôk gak kngưr ală leh anăn ƀuh, leh anăn nĕ anei, mâo lu mnuih hriê mơ̆ng êlan Hôrônaim ti ping čư̆. 35. Leh anăn Jônadap lač kơ mtao, Nĕ anei phung anak êkei mtao truh leh, tui si klei dĭng buăl ih lač leh, truh snăn yơh. 36. Tơdah leh ruê̆ gơ̆ blŭ, nĕ anei phung anak êkei mtao truh, leh anăn ur hia wăt mtao, leh anăn jih jang phung dĭng buăl ñu hia ênguôt snăk. 37. Ƀiădah Absalôm đuĕ leh anăn nao kơ Talmai anak êkei Amihut, mtao čar Gêsur. Đawit kơŭ kyăm kyua anak êkei ñu grăp hruê. 38. Snăn Absalôm đuĕ leh anăn nao kơ čar Gêsur, leh anăn dôk tinăn 3 thŭn. 39. Mtao Đawit hnĭng čiăng nao bi tuôm hŏng Absalôm, kyuadah ñu mâo klei bi juh leh kơ Amnôn, kyuadah gơ̆ djiê leh. Kdrêč 14. Jôap mkra hdră bi wĭt Absalôm. Êlan 1. Jôap anak êkei Sêruia thâo kơ ai tiê mtao hơiêng kơ Absalôm. 2. Jôap tiŏ arăng nao ti ƀuôn Têkôa atăt ba mơ̆ng anăn sa čô mniê knhâo, leh anăn lač kơ gơ̆, Brei ih mgưt jing sa čô kơŭ kyăm, leh anăn hơô čhiăm ao kơŭ kyăm, đăm mia êa mñak ôh, ƀiădah ngă msĕ si sa čô mniê kơŭ kyăm sui hruê leh kơ pô djiê. 3. Leh anăn nao kơ mtao, leh anăn blŭ msĕ snei kơ ñu. Snăn Jôap bi hriăm klei gơ̆ srăng blŭ. 4. Tơdah mniê ƀuôn Têkôa truh kơ mtao, gơ̆ kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn kkuh lač, Ơ mtao, đru kâo đa. 5. Mtao lač kơ gơ̆, Ya klei ih rŭng răng? Gơ̆ lŏ wĭt lač, Hƀơih, kâo jing sa čô mniê djiê ung. 6. Leh anăn dĭng buăl mniê ih mâo dua čô anak êkei, jih diñu dua bi msao hlăm hma, amâo mâo pô bi ktlah diñu ôh, leh anăn sa čô čăm hĕ sa čô mkăn, leh anăn bi mdjiê hĕ gơ̆. 7. Ară anei jing jih găp djuê kgŭ ngă kơ dĭng buăl mniê ih, Leh anăn diñu lač, Jao hĕ pô čăm leh adei ñu, čiăng kơ hmei dưi bi mdjiê ñu kyua klei hdĭp adei ñu bi mdjiê anăn. Snăn diñu čiăng bi mdjiê pô dưn ngăn msĕ mơh. Snăn diñu čiăng bi mdjiê hĕ pô ăt dôk kơ kâo, leh anăn amâo lui ôh kơ ung kâo anăn amâodah anôk anak čô ti rŏng lăn ala. 8. Mtao lač kơ mniê, Nao bĕ kơ sang ih, leh anăn kâo srăng mtă asăp djŏ kơ klei ih. 9. Mniê ƀuôn Têkôa lač kơ mtao, Ơ khua kâo mtao, brei klei jing soh anăn lĕ ti kâo leh anăn kơ sang ama kâo. Đăm brei mtao leh anăn jhưng mtao ñu jing soh ôh. 10. Mtao lač, Tơdah mâo sa čô blŭ bi kdơ̆ng hŏng ih, atăt ba ñu kơ kâo, leh anăn ñu amâo srăng lŏ ruêh ih ôh. 11. Leh anăn mniê lač, Kâo akâo kơ ih brei mtao iêu wah lač kơ Yêhôwa Aê Diê ih, čiăng kơ pô rŭ ênua êrah amâo srăng lŏ bi mdjiê ôh, leh anăn amâo bi rai anak êkei kâo ôh. Ñu lač, Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, amâo srăng mâo sa aruăt ƀŭk anak êkei ih luh ti lăn ôh. 12. Leh anăn mniê lač, Kâo akâo kơ ih brei dĭng buăl mniê ih blŭ sa boh kơ khua kâo mtao. Ñu lač, Blŭ bĕ. 13. Mniê lač, Snăn si ngă ih mĭn sa klei msĕ snăn čiăng ngă kơ phung ƀuôn sang Aê Diê? Kyuadah êjai blŭ kđi anei mtao mjing ñu pô soh leh, kyuadah mtao amâo atăt wĭt pô ñu suôt leh mơ̆ng sang. 14. Jih jang drei srăng djiê yơh, leh anăn drei jing msĕ si êa tuh leh ti lăn, amâo dưi lŏ bi kƀĭn mbĭt ôh. Ƀiădah Aê Diê amâo srăng mă hĕ ôh klei hdĭp pô duah êlan amâo čiăng pioh pô ñu suôt leh êkŭt nanao. 15. Snăn kâo hriê lač klei anei kơ khua kâo mtao, kyuadah phung ƀuôn sang bi huĭ kâo, leh anăn dĭng buăl mniê ih mĭn kâo srăng blŭ kơ mtao, năng ai mtao srăng ngă tui si klei dĭng buăl mniê ñu akâo. 16. Kyuadah mtao srăng dôk hmư̆ leh anăn bi mtlaih dĭng buăl ñu mơ̆ng kngan pô duah bi mdjiê kâo, leh anăn anak êkei kâo mbĭt hŏng ngăn dưn Aê Diê. 17. Leh anăn dĭng buăl mniê ih mĭn klei blŭ mơ̆ng klei khua kâo mtao blŭ srăng brei kâo dôk êđăp ênang, kyuadah khua kâo mtao jing msĕ si dĭng buăl jăk Aê Diê, thâo ksiêm klei jăk leh anăn klei jhat. Akâo kơ Yêhôwa Aê Diê ih dôk mbĭt hŏng ih. 18. Mtao lŏ wĭt lač kơ mniê anăn, Đăm mdăp kơ kâo ôh ya klei kâo srăng êmuh kơ ih. Mniê anăn lač, Brei khua kâo mtao blŭ. 19. Mtao lač, Si ngă kngan Jôap dôk mbĭt hŏng ih mơ̆ hlăm jih klei anei? Mniê anăn lŏ wĭt lač, Sĭt nik tui si ih dôk hdĭp, Ơ khua kâo mtao, arăng amâo dưi weh ôh tĭng hnuă amâodah tĭng điâo mơ̆ng jih klei khua kâo mtao lač leh, jing dĭng buăl ih Jôap mtă leh kơ kâo. Jing ñu yơh brei dĭng buăl mniê ih blŭ jih klei anei. 20. Čiăng bi mlih klei truh leh dĭng buăl ih Jôap ngă leh klei anei, ƀiădah khua kâo mâo klei knhâo msĕ si klei knhâo dĭng buăl jăk Aê Diê thâo jih jang klei ti lăn ala. 21. Mtao lač kơ Jôap, Nĕ anei, ară anei kâo brei klei anăn, nao bĕ atăt ba wĭt êkei dam Absalôm. 22. Jôap kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn kkuh, leh anăn hơêč hmưi kơ mtao. Leh anăn Jôap lač, Hruê anei dĭng buăl ih thâo leh kâo mâo klei pap ti anăp ală ih, Ơ khua kâo mtao, hlăm klei mtao brei leh klei dĭng buăl ñu akâo. 23. Snăn Jôap kgŭ nao ti čar Gêsur leh anăn atăt ba Absalôm kơ ƀuôn Yêrusalem. 24. Leh anăn mtao lač, Brei ñu dôk mdê hlăm sang ñu pô, đăm brei ñu hriê ti anăp kâo ôh. Snăn Absalôm dôk mdê hlăm sang ñu pô, leh anăn amâo hriê ôh ti anăp mtao. 25. Hlăm jih phung Israel amâo mâo sa čô ôh arăng bi mni kyua klei siam ñu msĕ si Absalôm. Mơ̆ng plă jơ̆ng ñu truh ti čŏng kŏ ñu amâo mâo sa anôk jhat ôh hlăm ñu. 26. Tơdah ñu kăp ƀŭk ñu, kyuadah ñu mưng kăp ƀŭk ñu ti tuč grăp thŭn, tơdah ƀŭk ñu bi ktrŏ ñu, ñu kăp hĕ. Ñu mkă boh ktrŏ ƀŭk ñu mâo 200 sêkel tui si hnơ̆ng mtao mkă. 27. Arăng kkiêng kơ Absalôm tlâo čô anak êkei, leh anăn sa čô anak mniê, anăn gơ̆ H'Tamar, gơ̆ jing sa čô mniê siam. 28. Snăn Absalôm dôk liăp dua thŭn ti ƀuôn Yêrusalem, amâo tuôm hriê ti anăp mtao ôh. 29. Leh anăn Absalôm tiŏ mnuih nao iêu Jôap čiăng tiŏ ñu nao kơ mtao, ƀiădah Jôap amâo čiăng nao kơ Absalôm ôh. Ñu lŏ tiŏ arăng nao iêu tal dua, ƀiădah Jôap amâo čiăng nao ôh. 30. Snăn ñu lač kơ phung dĭng buăl ñu: Dlăng bĕ, hma Jôap giăm hŏng hma kâo, leh anăn ñu mâo mdiê ôrgơ tinăn. Nao bĕ leh anăn čuh hĕ hma anăn. Snăn phung dĭng buăl Absalôm čuh hma anăn. 31. Leh anăn Jôap kgŭ nao kơ Absalôm ti sang gơ̆ leh anăn lač kơ gơ̆: Si ngă phung dĭng buăl ih čuh hĕ hma kâo lĕ? 32. Absalôm lŏ wĭt lač kơ Jôap: Nĕ anei, kâo mơĭt asăp blŭ kơ ih. Hriê bĕ tinei, čiăng kơ kâo dưi tiŏ ih nao kơ mtao brei êmuh si ngă kâo kbiă hĕ mơ̆ng čar Gêsur, jăk hĭn kâo ăt dôk tinăn. Snăn ară anei brei kâo nao ti anăp mtao, leh anăn tơdah mtao mâo klei soh hlăm kâo, brei ñu bi mdjiê kâo. 33. Leh anăn Jôap nao kơ mtao leh anăn hưn kơ ñu, leh anăn ñu iêu Absalôm. Snăn Absalôm nao kơ mtao leh anăn buôn kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp mtao, leh anăn mtao čŭm Absalôm. Kdrêč 15. Absalôm bi kdơ̆ng hŏng Y-Đawit. Êlan 1. Êdei kơ klei anăn Absalôm bi mâo kơ ñu pô sa boh êdeh aseh leh anăn đa đa aseh, leh anăn 50 čô kahan pioh êran ti anăp ñu. 2. Absalôm mưng ngă kgŭ ưm leh anăn dôk dơ̆ng ti djiêu êlan ƀăng jang. Tơdah mâo sa čô mâo klei hriê ti anăp mtao kơ klei phat kđi, Absalôm iêu gơ̆ leh anăn lač, Hlei ƀuôn ih? Leh anăn tơdah gơ̆ lač, Dĭng buăl ih jing sa čô hlăm phung găp djuê phung Israel. 3. Absalôm lač kơ gơ̆, Nĕ anei, klei ih jing jăk leh anăn djŏ, ƀiădah amâo mâo mnuih ôh, mtao mjing leh pô kăp hmư̆ klei ih. 4. Absalôm lŏ blŭ, Ơ, tơdah kâo dưi jing khua phat kđi hlăm čar, snăn grăp čô mâo kđi amâodah klei ñu dưi hriê kơ kâo, leh anăn kâo srăng bi kpă brei klei ñu. 5. Leh anăn tơdah mâo sa čô hriê giăm čiăng kkuh kơ ñu, ñu yơr kngan ñu djă gơ̆ leh anăn čŭm gơ̆. 6. Msĕ snăn Absalôm ngă kơ jih jang phung Israel hriê kơ mtao kơ klei phat kđi. Snăn Absalôm mplư mă ai tiê phung Israel. 7. Tloh 4 thŭn Absalôm lač kơ mtao, Kâo akâo kơ ih, brei kâo nao mbĭt sĭt klei kâo ƀuăn leh kơ Yêhôwa ti ƀuôn Hêbrôn. 8. Kyuadah dĭng buăl ih ngă leh klei ƀuăn êjai kâo dôk ti čar Gêsur hlăm čar Aram, lač, Tơdah sĭt nik Yêhôwa srăng lŏ atăt kâo wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem, hlăk anăn kâo srăng kkuh mpŭ kơ Yêhôwa. 9. Mtao lač kơ ñu, Nao bĕ êđăp ênang. Snăn ñu kgŭ nao kơ ƀuôn Hêbrôn. 10. Ƀiădah Absalôm tiŏ nao phung knuă hgăm hlăm jih jang phung găp djuê Israel, lač, Tơdah diih hmư̆ asăp ki, hlăk anăn lač bĕ, Absalôm jing mtao ti ƀuôn Hêbrôn. 11. 200 čô mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem phung arăng jak leh nao mbĭt hŏng Absalôm. Digơ̆ nao hŏng ai tiê ênuah ênô, amâo thâo klei mnêč anăn ôh. 12. Êjai Absalôm dôk myơr mnơ̆ng ngă yang, ñu tiŏ arăng nao iêu Ahitôpel ƀuôn Gilô, jing pô kčĕ kơ Y-Đawit mơ̆ng ƀuôn gơ̆ pô, ƀuôn Gilô. Phung mĭn kơ klei bi kdơ̆ng anăn jing ktang hĭn êjai, leh anăn phung ƀuôn sang tĭng kơ Absalôm jing lu hĭn nanao. 13. Sa čô pô hưn hriê kơ Y-Đawit lač, Ai tiê phung Israel tui hlue leh Absalôm. 14. Snăn Y-Đawit lač kơ jih jang phung dĭng buăl ñu dôk mbĭt hŏng ñu ti ƀuôn Yêrusalem, Kgŭ bĕ, leh anăn brei drei đuĕ; tơdah amâo đuĕ ôh, drei amâo srăng tlaih mơ̆ng Absalôm ôh. Nao bĕ djăl, huĭdah ñu hmao drei bhiâo riâo rit leh anăn bi truh klei jhat kơ drei, leh anăn bi rai ƀuôn hŏng mta đao gưm. 15. Phung dĭng buăl mtao lač kơ mtao, Nĕ anei, phung dĭng buăl ih mkra leh čiăng ngă ya klei khua kâo mtao mĭn leh. 16. Snăn mtao đuĕ nao, leh anăn jih sang ñu tui hlue ñu. Mtao lui 10 čô mô̆ jŭng kiă kriê sang. 17. Mtao đuĕ nao, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang tui hlue ñu, leh anăn diñu jưh hĕ ti sang knhal ƀuôn. 18. Jih jang phung dĭng buăl ñu găn ti djiêu ñu, leh anăn jih jang phung Čêrêthit, jih jang phung Pêlêthit, leh anăn jih jang 600 čô phung Gitit, phung tui hlue ñu leh mơ̆ng ƀuôn Gat, găn nao êlâo kơ mtao. 19. Mtao lač kơ Itai mnuih Gitit, Si ngă ih msĕ mơh nao mbĭt hŏng hmei lĕ? Wĭt bĕ leh anăn dôk mbĭt hŏng mtao, kyuadah ih jing sa čô tue, leh anăn wăt ih jing pô arăng suôt mơ̆ng sang ih. Wĭt bĕ kơ anôk ih pô. 20. Ih knŏng truh hruê mbruê, leh anăn hruê anei kâo srăng brei ih hiu rưng mbĭt hŏng hmei mơ̆? Kyua kâo nao amâo thâo ôh ti anôk kâo nao. Wĭt bĕ leh anăn atăt ba wĭt ayŏng adei ih, leh anăn akâo kơ Yêhôwa bi êdah klei ñu khăp, sĭt suôr leh anăn klei sĭt suôr kơ ih. 21. Ƀiădah Itai lŏ wĭt lač kơ mtao, Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, leh anăn tui si khua kâo mtao dôk hdĭp, ti anôk khua kâo mtao srăng dôk, thâodah kơ klei djiê amâodah kơ klei hdĭp, tinăn mơh dĭng buăl ih srăng dôk. 22. Y-Đawit lač kơ Itai, Snăn găn nao bĕ. Snăn Itai mnuih Gitit găn nao leh anăn jih jang phung ñu, leh anăn jih jang phung hđeh điêt mbĭt hŏng ñu. 23. Jih čar ur hia êjai jih jang phung ƀuôn sang găn, leh anăn mtao găn êa hnoh Sêdrôn, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang găn nao phă kdrăn tač. 24. Abiathar truh, leh anăn Sadôk truh msĕ mơh mbĭt hŏng jih jang phung Lêwi kkung hip klei Aê Diê bi mguôp. Diñu mtrŭn hip Aê Diê ti gŭ tơl jih jang phung ƀuôn sang kbiă leh mơ̆ng ƀuôn. 25. Leh anăn mtao lač kơ Sadôk, Kkung ba wĭt bĕ hip Aê Diê kơ ƀuôn. Tơdah kâo srăng mâo klei pap ti anăp ală Yêhôwa, ñu srăng lŏ atăt wĭt kâo leh anăn brei kâo ƀuh hip leh anăn anôk Yêhôwa dôk. 26. Ƀiădah tơdah gơ̆ lač, Kâo amâo mâo klei mơak ôh hŏng ih, nĕ tinei kâo, brei ñu ngă kơ kâo tui sĭt si ñu mĭn jăk. 27. Mtao lač msĕ mơh kơ Sadôk khua ngă yang, Snăn wĭt bĕ kơ ƀuôn hŏng klei êđăp ênang, ih leh anăn Abiathar mbĭt hŏng dua čô anak êkei diih, Ahimaas anak êkei ih, leh anăn Jônathan anak êkei Abiathar. 28. Nĕ anei, kâo srăng guôn ti anôk găn êa hlăm kdrăn tač, tơl mâo asăp blŭ mơ̆ng ih arăng hưn kơ kâo. 29. Snăn Sadôk leh anăn Abiathar kkung wĭt hip Aê Diê kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn diñu ăt dôk tinăn. 30. Ƀiădah Đawit đĭ anôk čư̆ Ôliwơ, hia êjai êbat êjai, êbat jơ̆ng mang, leh anăn boh kŏ ñu guôm hĕ, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu guôm boh kŏ digơ̆, leh anăn digơ̆ đĭ hia êjai êbat êjai. 31. Arăng hưn kơ Đawit, Ahitôpel jing phung bi kdơ̆ng mbĭt hŏng Absalôm. Đawit lač, Ơ Yêhôwa, kâo kwưh kơ ih, bi mbliư̆ hĕ klei Ahitôpel kčĕ jing klei mluk. 32. Tơdah Đawit truh leh ti čŏng čư̆ anôk arăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, nĕ anei, Husai mnuih Arkit hriê bi tuôm hŏng ñu, čhum ao kơhiêk leh, leh anăn boh kŏ gơ̆ ƀui lăn. 33. Đawit lač kơ gơ̆, Tơdah ih hlŏng nao mbĭt hŏng kâo, ih srăng jing sa klei ktrŏ kơ kâo. 34. Ƀiădah tơdah ih wĭt kơ ƀuôn leh anăn lač kơ Absalôm, Kâo srăng jing dĭng buăl ih, Ơ mtao, msĕ si kâo jing leh dĭng buăl kơ ama ih mphŭn dô, snăn mơh ară anei kâo srăng jing dĭng buăl ih, snăn kơh tĭng kơ kâo ih srăng bi luč hĕ klei Ahitôpel kčĕ. 35. Amâo djŏ hĕ Sadôk leh anăn Abiathar phung khua ngă yang mbĭt hŏng ih tinăn, snăn ya klei ih hmư̆ mơ̆ng sang mtao? Yăl dliê klei anăn kơ Sadôk leh anăn Abiathar phung khua ngă yang. 36. Nĕ anei, dua čô anak êkei diñu dôk mbĭt hŏng diñu tinăn, Ahimaas anak êkei Sadôk, leh anăn Jônathan anak êkei Abiathar. Hŏng digơ̆ ih dưi mơĭt kơ kâo jih klei ih srăng hmư̆. 37. Snăn Husai mah jiăng Y-Đawit mŭt hlăm ƀuôn mghăp hŏng Absalôm mŭt ƀuôn Yêrusalem. Kdrêč 16. Êlan 1. Tơdah Y-Đawit gao leh ƀiă čŏng čư̆ Siba, dĭng buăl Mêphibôset bi tuôm hŏng ñu, mbĭt hŏng dua drei aseh dliê sa ưn leh, mdiăng 200 klŏ kpŭng, leh anăn 100 kmrŭ boh kriăk ƀâo krô, 100 boh yan bhang, leh anăn sa boh giêt klĭt êa boh kriăk ƀâo. 2. Mtao lač kơ Siba: Si ngă ih djă ba dŏ anei lĕ? Siba lŏ wĭt lač: Aseh dliê pioh kơ phung mnuih hlăm sang ih đĭ, kpŭng leh anăn boh yan bhang pioh kơ phung êkei hlăk ai ƀơ̆ng, leh anăn êa boh kriăk ƀâo pioh kơ phung kơ oh hlăm kdrăn tač. 3. Mtao lač: Leh anăn ti leh anak čô khua ih? Siba lač kơ mtao: Nĕ anei, ñu ăt dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, kyuadah ñu lač, Hruê anei sang Israel srăng lŏ bi wĭt kơ kâo ƀuôn ala mtao aê kâo. 4. Leh anăn mtao lač kơ Siba: Nĕ anei, jih jang dŏ Mêphibôset ară anei jing dŏ ih. Siba lač: Kâo kkuh kơ ih, brei kâo mâo klei pap nanao ti anăp ală ih, Ơ khua kâo mtao. 5. Tơdah mtao Y-Đawit truh kơ ƀuôn Bahurim, mâo sa čô mnuih mơ̆ng găp djuê sang Sôl kbiă hriê, anăn ñu Simei anak êkei Gêra. Leh anăn êjai ñu hriê, ñu tăm pah amâo mdei ôh. 6. Leh anăn ñu bhĭr boh tâo kơ Y-Đawit leh anăn kơ jih jang phung dĭng buăl mtao Y-Đawit, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang, leh anăn jih jang phung kahan ktang ñu dôk tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo ñu. 7. Simei lač êjai ñu tăm pah: Đuĕ bĕ, đuĕ bĕ, mnuih tuh êrah, mnuih hơăi mang. 8. Yêhôwa rŭ leh ênua ti ih jih jang êrah mơ̆ng sang Sôl. Hlăm anôk anăn ih jing leh mtao kiă kriê, leh anăn Yêhôwa jao leh ƀuôn ala mtao hlăm kngan anak êkei ih Absalôm. Dlăng bĕ, klei rai tuč truh leh kơ ih, kyuadah ih jing sa čô mnuih tuh êrah. 9. Leh anăn Abisai anak êkei Seruia lač kơ mtao: Si asâo djiê anei tăm pah kơ khua kâo mtao? Brei kâo nao leh anăn khăt hĕ kkuê ñu. 10. Ƀiădah mtao lač: Ya kâo mâo hŏng diih, Ơ phung anak êkei Seruia? Tơdah ñu tăm pah kyua Yêhôwa lač leh kơ ñu, Tăm pah hĕ kơ Y-Đawit, snăn hlei pô srăng lač, Si ih ngă snăn lĕ? 11. Y-Đawit lač kơ Abisai leh anăn kơ jih jang phung dĭng buăl ñu: Nĕ anei, anak êkei kâo pô duah čiăng bi luč klei hdĭp kâo. Kdlưn hĭn kơ anăn ară anei êkei Benjamin anei dưi ngă. Lui măng ai ñu, brei ñu tăm pah bĕ, kyuadah Yêhôwa mtă leh kơ ñu. 12. Năng ai Yêhôwa srăng dlăng kơ klei knap mñai kâo, leh anăn Yêhôwa srăng bi wĭt klei jăk kơ kâo kyua klei arăng tăm pah kơ kâo hruê anei. 13. Snăn Đawit leh anăn phung kahan ñu ktuê êlan, êjai Simei êbat ktuê ping kbuôn phă ñu, leh anăn tăm pah kơ ñu êjai êbat, leh anăn bhĭr boh tâo kơ ñu, leh anăn ƀui ƀruih lăn. 14. Mtao leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu truh ti êa krông Yurdan êmăn leh, leh anăn ñu lŏ bi mơai tinăn. 15. Absalôm leh anăn jih jang phung ƀuôn sang phung êkei Israel truh kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn Ahitôpel mbĭt hŏng ñu. 16. Tơdah Husai mnuih Arkit mah jiăng Y-Đawit truh kơ Absalôm, Husai lač kơ Absalôm: Mtao lă lar, mtao lă lar. 17. Leh anăn Absalôm lač kơ Husai, Anei hĕ klei ih sĭt suôr hŏng mah jiăng ih? Si ngă ih amâo nao ôh mbĭt hŏng mah jiăng ih lĕ? 18. Husai lač kơ Absalôm, Hơăi, pô Yêhôwa phung ƀuôn sang anei leh anăn jih jang phung êkei Israel ruah leh, kâo srăng jing dŏ ñu, leh anăn mbĭt hŏng ñu yơh kâo srăng dôk. 19. Leh anăn lŏ mơh kơ hlei pô kâo srăng mă bruă? Amâo djŏ hĕ anak êkei ñu? Msĕ si kâo mă leh bruă kơ ama ñu, msĕ snăn mơh kâo srăng mă bruă kơ ñu kơ ih. 20. Leh anăn Absalôm lač kơ Ahitôpel, Ih đru kčĕ brei bĕ, ya drei srăng ngă? 21. Ahitôpel lač kơ Absalôm, Mŭt dôk bĕ hŏng phung mô̆ hjŭng ama ih, phung ñu lui leh, brei kiă kriê sang, leh anăn jih jang Israel srăng hmư̆ ih mjing leh ih pô mnuih ama ih bi êmut, leh anăn hŏng klei anăn ih srăng bi kjăp jih jang phung dôk mbĭt hŏng ih. 22. Snăn diñu mdơ̆ng sa boh sang čhiăm kơ Absalôm ti dlông čuôr sang, leh anăn Absalôm mŭt dôk hŏng phung mô̆ hjŭng ama ñu ti anăp ală jih jang phung Israel. 23. Hlăm ênuk anăn klei Ahitôpel kčĕ jing msĕ si klei blŭ kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê, msĕ snăn mơh Y-Đawit wăt Absalôm mpŭ jih jang klei Ahitôpel kčĕ. Kdrêč 17. Klei Husai dưi hŏng klei Ahitôpel kčĕ. Êlan 1. Ahitôpel lŏ kčĕ kơ Absalôm: Brei kâo ruah 12.000 čô kahan, leh anăn kâo srăng brei diñu tiŏ Y-Đawit mlam anei. 2. Kâo srăng truh kơ ñu êjai ñu êmăn leh anăn êdu ai, leh anăn srăng bi huĭ ñu, tơl jih jang mnuih mbĭt hŏng ñu srăng đuĕ. Kâo srăng čăm bi êbuh knŏng mtao. 3. Leh anăn kâo srăng atăt wĭt jih jang phung ƀuôn sang kơ ih. Kyua klei djiê sa čô mnuih ih tui duah anăn, srăng brei jih jang lŏ wĭt, snăn jih jang phung ƀuôn sang srăng mâo klei êđăp ênang. 4. Klei kčĕ anăn bi mơak kơ Absalôm leh anăn jih jang phung khua mduôn Israel. 5. Leh anăn Absalôm lač, Iêu Husai mnuih Arkit msĕ mơh, leh anăn brei drei hmư̆ ya klei ñu srăng lač. 6. Tơdah Husai truh leh kơ Absalôm, Absalôm lač kơ ñu, Snei klei Ahitôpel blŭ leh, drei srăng ngă mơ̆ tui si ñu kčĕ anăn? Tơdah amâo djŏ ôh, ih blŭ bĕ. 7. Husai lač kơ Absalôm, Tal anei klei Ahitôpel kčĕ amâo jăk ôh. 8. Husai lač, Ih thâo leh kơ ama ih leh anăn phung kahan ñu jing phung jhŏng ktang, leh anăn diñu ngêñ msĕ si sa drei kgâo hlăm hma arăng tlĕ mă leh êđai gơ̆. Êbeh kơ anăn ama ih jing knhăk hlăm klei bi blah, ñu amâo srăng đăm mbĭt hŏng phung ƀuôn sang ôh. 9. Nĕ, wăt ară anei ñu đuĕ dăp hlăm sa bĭt ƀăng amâodah hlăm anôk mkăn, leh anăn tơdah mâo đa đa êbuh djiê ti klei bi ngă êlâo, hlei pô hmư̆ klei anăn srăng lač, Mâo leh klei bi mdjiê truh kơ phung ƀuôn sang tui hlue Absalôm. 10. Leh anăn wăt pô jhŏng ktang ai tiê msĕ si ai tiê sa drei êmông gu dưn srăng luč hŏng klei huĭ, kyuadah jih jang phung Israel thâo kơ ama ih jing sa čô mnuih jhŏng ktang, leh anăn phung mbĭt hŏng ñu jing phung mnuih jhŏng ktang. 11. Ƀiădah klei kâo kčĕ, brei jih jang phung Israel bi kƀĭn mbĭt hŏng ih mơ̆ng ƀuôn Dan truh ti ƀuôn Bêrsêba, jing lu msĕ si čuah ti êa ksĭ, leh anăn wăt ih pô mơh nao kơ klei bi blah. 12. Snăn drei srăng truh kơ ñu ti anôk drei srăng ƀuh ñu, leh anăn drei srăng truh kơ ñu msĕ si êa nguôm lĕ ti lăn. Ñu leh anăn jih jang mnuih mbĭt hŏng ñu amâo mâo sa čô srăng ăt dôk ôh. 13. Tơdah ñu kdŭn dôk hlăm sa boh ƀuôn, snăn jih jang phung Israel srăng djă ba klei kuĭ kơ ƀuôn anăn, leh anăn drei srăng ktŭng ƀuôn anăn mŭt hlăm tlung, wăt sa klŏ boh tâo điêt amâo srăng lŏ dôk tinăn ôh. 14. Absalôm leh anăn jih jang phung kahan Israel lač, Klei Husai mnuih Arkit kčĕ jing jăk hĭn kơ klei Ahitôpel kčĕ. Kyuadah Yêhôwa čuăn bi luč klei Ahitôpel kčĕ jăk, čiăng kơ Yêhôwa dưi bi truh klei jhat kơ Absalôm. Êlan 15. Leh anăn Husai lač kơ Sadôk leh anăn kơ Abiathar phung khua ngă yang, Msĕ snăn Ahitôpel kčĕ kơ Absalôm leh anăn kơ phung khua mduôn phung Israel, leh anăn msĕ snei kâo kčĕ leh. 16. Snăn ară anei tiŏ nao mnuih mtam leh anăn hưn kơ Đawit, Đăm mlam anei ti anôk găn kdrăn tač ôh, ƀiădah sĭt nik găn đuĕ bĕ, huĭdah arăng amâo hmao mtao leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu. 17. Jônathan leh anăn Ahimaas dôk guôn ti kŏ êa En-Rôgel, sa čô dĭng buăl mniê khăng nao hưn kơ diñu. Leh anăn diñu nao hưn kơ mtao Đawit, kyuadah amâo dưi brei arăng ƀuh diñu mŭt ƀuôn ôh. 18. Ƀiădah sa čô hđeh êdam ƀuh diñu, leh anăn hưn kơ Absalôm. Snăn jih diñu dua đuĕ djăl leh anăn truh kơ sang sa čô êkei ti ƀuôn Bahurim, gơ̆ mâo sa kbăng êa hlăm wăl sang gơ̆, leh anăn diñu trŭn mŭt hlăm anăn. 19. Leh anăn mniê sang anăn mă dŏ guôm leh anăn giăm hĕ mbah kbăng êa anăn, leh anăn pruê braih ti dlông anăn, snăn arăng amâo thâo ôh kơ klei anăn. 20. Tơdah phung dĭng buăl Absalôm truh kơ mniê ti sang, diñu lač, Ti Ahimaas leh anăn Jônathan? Mniê anăn lač kơ diñu, Digơ̆ găn êa hnoh leh. Tơdah diñu duah leh anăn amâo dưi ƀuh digơ̆ ôh, diñu lŏ wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 21. Leh diñu đuĕ nao, digơ̆ kbiă mơ̆ng kbăng êa leh anăn nao hưn kơ mtao Đawit. Digơ̆ lač kơ Đawit, Kgŭ bĕ leh anăn găn bi djăl êa hnoh, kyuadah msĕ snăn klei Ahitôpel kčĕ leh klei ngă kơ ih. Êlan 22. Hlăk anăn Y-Đawit kgŭ leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu găn êa krông Yurdan. Ti aguah mngač amâo mâo sa čô ăt dôk amâo mâo găn êa krông Yurdan ôh. 23. Tơdah Ahitôpel ƀuh kơ klei ñu kčĕ arăng amâo tui hlue ôh, ñu să ưn aseh dliê ñu leh anăn nao kơ sang ñu hlăm ƀuôn ñu pô. Leh ñu bi ruê̆ bruă hŏng pưk sang ñu, ñu ruôt kkuê ñu pô, ñu djiê leh anăn arăng dơr ñu hlăm msat ama ñu. Y-Đawit ti ƀuôn Mahanaim. Êlan 24. Hlăk anăn Y-Đawit truh ti ƀuôn Mahanaim, leh anăn Absalôm găn êa krông Yurdan mbĭt hŏng jih jang kahan Israel. 25. Absalôm mdưm Amasa jing khua kơ phung kahan hrô Jôap. Amasa jing anak êkei kơ sa čô bi anăn Itra mnuih Ismael, pô dôk ung mô̆ leh hŏng Abigail anak mniê Nahas, amai Seruia amĭ Jôap. 26. Phung Israel leh anăn Absalôm jưh hlăm čar Galaat. Êlan 27. Tơdah Y-Đawit truh ti ƀuôn Mahanaim, Y-Sôbi anak êkei Nahas mơ̆ng ƀuôn Raba phung Amôn leh anăn Makir anak êkei Amiel mơ̆ng ƀuôn Lôdêbar, leh anăn Barsilai mnuih Galaat mơ̆ng ƀuôn Rêgôlim. 28. Djă ba jhưng pĭt, hmăm, êlŭ jam, mdiê ƀlê, mdiê ôrgơ, kpŭng ƀhĭ, mdiê đeh, êtak leh anăn bai. 29. Êa hnuê, êa ksâo êmô, klŏ, lu biăp leh anăn ƀañ êa ksâo êmô kơ Y-Đawit leh anăn kơ phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu ƀơ̆ng huă, kyuadah diñu lač, Phung ƀuôn sang êpa êmăn leh anăn mhao hlăm kdrăn tač. Kdrêč 18. Klei djiê Absalôm. Êlan 1. Đawit yap phung kahan mbĭt hŏng ñu, leh anăn mdưm khua kơ 1000 čô, leh anăn khua kơ 100 čô. 2. Đawit tiŏ nao phung kahan, sa kdrêč hlăm tlâo Jôap atăt gai, sa kdrêč hlăm tlâo Abisai anak êkei Sêruia adei Jôap atăt gai, leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo Itai êkei Hitit atăt gai. Leh anăn mtao lač kơ phung kahan: Kâo pô msĕ mơh srăng nao mbĭt hŏng diih. 3. Ƀiădah phung kahan lač: Ih amâo srăng nao ôh, kyuadah tơdah hmei đuĕ, diñu amâo srăng uêñ kơ hmei ôh. Tơdah sa mkrah phung hmei djiê, diñu amâo srăng uêñ kơ hmei ôh. Ƀiădah ih jing năng kơ 10.000 čô phung hmei, snăn jăk hĭn ih tiŏ hriê phung đru hmei mơ̆ng ƀuôn. 4. Mtao lač kơ diñu: Ya diih mĭn jăk hĭn kâo srăng ngă? Snăn mtao dôk dơ̆ng ti djiêu ƀăng jang êjai jih jang phung kahan êbat kbiă nao hŏng phung êtuh čô leh anăn phung êbâo čô. 5. Mtao mtă kơ Jôap, kơ Abisai, leh anăn kơ Itai: Kyua kâo brei diih ngă hŏng klei êdu kơ êkei hlăk ai Absalôm. Jih jang phung ƀuôn sang hmư̆ tơdah mtao mtă kơ jih jang phung kahan klei ngă kơ Absalôm. 6. Snăn phung kahan kbiă nao hlăm hma bi blah hŏng phung Israel, leh anăn diñu bi blah hlăm kmrơ̆ng Êphraim. 7. Phung dĭng buăl Y-Đawit dưi hŏng phung kahan Israel, leh anăn hruê anăn mâo klei bi mdjiê lu snăk 20.000 čô. 8. Klei bi blah guôm kluôm čar anăn, leh anăn hruê anăn kmrơ̆ng bi mdjiê mnuih lu hĭn kơ đao gưm. 9. Absalôm bi tuôm hĕ hŏng phung dĭng buăl Y-Đawit. Absalôm đĭ aseh dliê ñu, leh anăn aseh dliê ñu nao ti gŭ anôk adhan kyâo kpal, leh anăn boh kŏ ñu đuôm hĕ kjăp hlăm ana kyâo, leh anăn ñu dôk đuôm yuôl tinăn êjai aseh dliê ñu đuĕ nao. 10. Mâo sa čô mnuih ƀuh klei anăn leh anăn hưn kơ Jôap: Nĕ anei, kâo ƀuh Absalôm yuôl leh ti ana kyâo. 11. Jôap lač kơ pô hưn kơ ñu anăn: Ya ih lač? Ih ƀuh ñu hĕ? Snăn si ngă ih amâo koh ñu bi lĕ ti lăn? Tơdah ih ngă leh snăn, kâo srăng brei kơ ih 10 klŏ prăk leh anăn sa pŏk hdrăng iêng. 12. Ƀiădah êkei anăn lač kơ Jôap: Wăt tơdah ih brei kơ kngan kâo 1000 klŏ prăk dưn, kâo amâo yơr kngan kâo ngă kơ anak êkei mtao ôh, kyuadah hmei hmư̆ leh klei mtao mtă kơ ih, kơ Abisai, leh anăn kơ Itai, kyua kâo mgang klei hdĭp êkei hlăk ai Absalôm. 13. Bi tơdah kâo ngă hĕ kơ klei hdĭp ñu, leh anăn amâo mâo sa mnơ̆ng hgăm kơ mtao ôh, snăn ih pô srăng bi kdơ̆ng hŏng kâo. 14. Jôap lač: Kâo amâo srăng bi luč mmông ôh msĕ snei mbĭt hŏng ih. Leh anăn ñu mă tlâo aruăt ƀrăm leh anăn tlŏ hlăm tiê boh Absalôm êjai gơ̆ ăt dôk hdĭp ti ana kyâo. 15. Leh anăn 10 čô êkei hlăk ai djă mnơ̆ng Jôap bi blah dôk jŭm Absalôm leh anăn koh bi mdjiê gơ̆. 16. Leh anăn Jôap ayŭ ki, leh anăn phung kahan wĭt mơ̆ng klei tiŏ phung Israel, kyuadah Jôap kơ̆ng diñu. 17. Diñu mă Absalôm leh anăn hwiê hĕ ñu hlăm ƀăng êlam hlăm kmrơ̆ng, leh anăn mkăm ti dlông ñu lu boh tâo. Leh anăn jih jang phung Israel grăp čô đuĕ kơ sang ñu pô. 18. Êjai ñu ăt dôk hdĭp, Absalôm mdơ̆ng kơ ñu pô gơ̆ng kŭt hlăm tlung mtao, kyuadah ñu lač: Kâo amâo mâo sa čô anak êkei ôh pioh bi hdơr kơ anăn kâo. Ñu pia gơ̆ng kŭt anăn tui si anăn ñu pô. Leh anăn arăng pia dŏ anăn gơ̆ng kŭt bi hdơr kơ Absalôm truh kơ hruê anei. 19. Leh anăn Ahimaas anak êkei Sadôk lač: Brei kâo êran hưn kơ mtao klei Yêhôwa bi mtlaih leh ñu mơ̆ng klei dưi phung roh ñu. 20. Jôap lač kơ ñu: Ih amâo srăng ba klei mrâo mrang jăk hruê anei ôh, ih dưi ba klei mrâo mrang jăk ti hruê mkăn, ƀiădah hruê anei ih amâo srăng ba klei mrâo mrang ôh, kyuadah anak êkei mtao djiê leh. 21. Leh anăn Jôap lač kơ êkei Kus: Nao hưn bĕ kơ mtao ya ih ƀuh leh. Êkei Kus kkui kkuh ti anăp Jôap leh anăn êran. 22. Hlăk anăn Ahimaas anak êkei Sadôk lŏ lač kơ Jôap: Mơ̆ng ai ya klei truh? Brei kâo êran msĕ mơh tui hlue êkei Kus. Jôap lač: Ya ih čiăng êran, Ơ dam? Kyuadah ih amâo srăng mâo klei mưn ôh kyua klei mrâo mrang anăn. 23. Ñu lač: Mơ̆ng ai ya klei truh, kâo srăng êran mơh. Snăn Jôap lač kơ gơ̆: Êran bĕ. Snăn Ahimaas êran ktuê lăn dap, leh anăn ñu blă êkei Kus. 24. Đawit dôk gŭ plah wah dua ƀăng jang, leh anăn pô gak đĭ ti dlông čuôr ƀăng jang giăm mnư̆. Leh anăn tơdah ñu angưi ală dlăng, ñu ƀuh sa čô êran hjăn. 25. Pô gak iêu kraih leh anăn lač kơ mtao. Mtao lač: Tơdah hjăn ñu, ñu hriê hưn klei mrâo mrang jăk yơh. Leh anăn mnuih anăn truh giăm djăl. 26. Pô gak lŏ ƀuh sa čô mnuih mkăn êran, leh anăn pô gak iêu phung dôk ti ƀăng jang leh anăn lač: Dlăng bĕ, lŏ mâo sa čô mkăn êran hjăn. Mtao lač: Pô anăn msĕ mơh ba klei mrâo mrang jăk. 27. Pô gak lač: Kâo mĭn klei pô êlâo anăn êran jing msĕ si Ahimaas anak êkei Sadôk êran. Mtao lač: Ñu jing sa čô mnuih jăk, leh anăn ñu hriê ba klei mrâo mrang jăk. 28. Hlăk anăn Ahimaas ur kraih kơ mtao jih jang klei jing jăk, leh anăn ñu kkui ti anăp mtao, ƀô̆ ñu phă lăn, leh anăn lač: Hơêč hmưi kơ Yêhôwa Aê Diê ih, pô jao leh phung mnuih yơr kngan bi kdơ̆ng hŏng khua kâo mtao. 29. Mtao lač: Si ngă, jăk mơ̆ hŏng êkei dam Absalôm? Ahimaas lŏ wĭt lač: Tơdah Jôap tiŏ nao dĭng buăl ih, kâo ƀuh arăng ngă klei hao hao snăk, ƀiădah kâo amâo thâo ôh ya klei anăn jing. 30. Weh dôk dơ̆ng tinei. Snăn gơ̆ weh leh anăn dôk hĕ. 31. Nĕ anei, êkei Kus truh leh anăn lač: Klei mrâo mrang jăk kơ khua kâo mtao, kyuadah Yêhôwa bi mtlaih leh ih hruê anei mơ̆ng klei dưi jih jang phung kgŭ bi kdơ̆ng hŏng ih. 32. Mtao lač kơ êkei Kus: Si ngă, jăk mơ̆ hŏng êkei dam Absalôm? Êkei Kus lŏ wĭt lač: Brei phung roh hŏng khua kâo mtao leh anăn jih jang phung kgŭ bi kdơ̆ng hŏng ih čiăng ngă jhat jing msĕ si êkei dam anăn. 33. Leh anăn mtao kdjăt ai tiê snăk leh anăn đĭ hlăm adŭ ti dlông ƀăng jang leh anăn hia. Êjai ñu êbat, ñu lač: Ơ anak êkei kâo Absalôm, anak êkei kâo, anak êkei kâo Absalôm, jăk hĭn kâo djiê leh hrô ih, Ơ Absalôm, anak êkei kâo, anak êkei kâo. Kdrêč 19, êlan 1. Arăng hưn kơ Jôap: Nĕ anei, mtao hia leh anăn kơŭ kyăm kyua Absalôm. 2. Snăn klei dưi hruê anăn mbliư̆ jing klei kơŭ kyăm kơ jih jang phung ƀuôn sang, kyuadah phung ƀuôn sang hmư̆ hruê anăn mtao ênguôt hnĭng kơ anak êkei ñu. 3. Leh anăn phung ƀuôn sang tlĕ mŭt hruê anăn hlăm ƀuôn msĕ si phung mnuih tlĕ mŭt kyua klei hêñ đuĕ mơ̆ng klei bi blah. 4. Mtao guôm ƀô̆ mta ñu, leh anăn mtao ur kraih ktang: Ơ anak êkei kâo, Absalôm! Ơ Absalôm, anak êkei kâo, anak êkei kâo! 5. Leh anăn Jôap mŭt hlăm sang mtao leh anăn lač: Hruê anei ih guôm leh hŏng klei hêñ ƀô̆ mta jih jang phung dĭng buăl ih, phung bi mtlaih leh hruê anei klei hdĭp ih, klei hdĭp phung anak êkei ih leh anăn phung anak mniê ih, klei hdĭp phung mô̆ ih leh anăn phung mô̆ hjŭng ih. 6. Kyuadah ih khăp kơ phung bi êmut kơ ih leh anăn bi êmut kơ phung khăp kơ ih, kyuadah ih bi êdah klă leh hruê anei phung khua kahan leh anăn phung dĭng buăl ih amâo jing yuôm kơ ih ôh. Kyuadah hruê anei kâo ƀuh tơdah Absalôm ăt dôk hdĭp leh anăn jih jang hmei djiê hĕ hruê anei, snăn hĕ ih mơak. 7. Kyuanăn ară anei kgŭ bĕ, kbiă nao blŭ hŏng klei jăk kơ phung dĭng buăl ih, kyuadah kâo kat asei hŏng Yêhôwa, tơdah ih amâo nao ôh, amâo mâo ôh sa čô mnuih srăng dôk mbĭt hŏng ih mlam anei, leh anăn klei anăn srăng jing jhat hĭn kơ ih hŏng jih klei jhat truh leh kơ ih mơ̆ng ênuk ih hlăk ai tơl ară anei. 8. Snăn mtao kgŭ leh anăn dôk gŭ ti ƀăng jang. Arăng hưn kơ jih jang phung ƀuôn sang, Nĕ anei, mtao dôk gŭ ti ƀăng jang. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang hriê ti anăp mtao. Phung Israel mkăn đuĕ leh grăp čô kơ sang ñu pô. Y-Đawit lŏ wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 9. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mâo klei bi tăng hlăm jih jang găp djuê Israel lač, Mtao bi mtlaih leh drei mơ̆ng kngan phung roh drei, leh anăn bi mtlaih leh drei mơ̆ng kngan phung Philistin. Ƀiădah ară anei ñu đuĕ leh mơ̆ng čar ti anăp Absalôm. 10. Ƀiădah Absalôm, pô drei trôč leh êa ƀâo mngưi brei jing khua drei, djiê leh hlăm klei bi blah. Kyuanăn ară anei si ngă diih amâo blŭ ôh sa klei čiăng atăt ba mtao lŏ wĭt? Êlan 11. Mtao Y-Đawit mơĭt klei hưn anei kơ Sadôk leh anăn Abiathar, phung khua ngă yang, Lač bĕ kơ phung khua mduôn Yuđa, Si ngă diih jing phung hnui hĭn atăt ba mtao wĭt kơ sang ñu pô, tơdah klei blŭ mơ̆ng jih jang phung Israel truh leh kơ mtao? 12. Diih jing phung găp djuê kâo, diih jing klang kâo leh anăn kđeh kâo. Snăn si ngă diih jing phung hnui hĭn atăt ba mtao wĭt? 13. Leh anăn lač bĕ kơ Amasa, Amâo djŏ hĕ ih jing klang kâo leh anăn kđeh kâo? Brei Aê Diê ngă msĕ snăn kơ kâo, wăt êbeh hĭn mơh, tơdah diih amâo jing khua kahan kâo mơ̆ng anei kơ anăp hrô Jôap. 14. Leh anăn ñu mă ai tiê jih jang phung Yuđa msĕ si ai tiê sa čô. Snăn diñu mơĭt asăp blŭ kơ mtao, Lŏ wĭt bĕ ih, wĭt jih jang phung dĭng buăl ih. 15. Snăn mtao lŏ wĭt truh ti êa krông Yurdan, leh anăn phung Yuđa nao kơ ƀuôn Gilgal čiăng drông mtao leh anăn atăt mtao găn êa krông Yurdan. Êlan 16. Simei anak êkei Gêra, êkei Benjamin, mơ̆ng ƀuôn Bahurim, ruăt trŭn mbĭt hŏng phung Yuđa čiăng drông mtao Đawit. 17. Leh anăn mâo 1000 čô kahan phung Benjamin mbĭt hŏng ñu. Siba dĭng buăl hlăm sang Sôl mbĭt hŏng 15 čô anak êkei ñu, leh anăn 20 čô dĭng buăl ruăt trŭn nao kơ êa krông Yurdan êlâo kơ mtao. 18. Diñu găn anôk găn êa čiăng atăt ba phung hlăm sang mtao găn êa, leh anăn kăp ngă klei ñu čiăng. Simei anak êkei Gêra buôn ti lăn ti anăp mtao, hlăk mtao dơ̆ng găn êa krông Yurdan. 19. Leh anăn lač kơ mtao, Đăm brei khua kâo yap kâo jing soh amâodah hdơr klei dĭng buăl ih ngă soh leh ti hruê khua kâo mtao kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Đăm brei mtao hdơr pioh klei anăn ôh. 20. Kyuadah dĭng buăl ih thâo kâo ngă soh leh. Kyuanăn nĕ anei, kâo truh hruê anei jing pô êlâo hĭn hlăm jih jang sang Yôsep čiăng trŭn hriê drông khua kâo mtao. 21. Abisai anak êkei Seruia lŏ wĭt lač, Amâo djŏ hĕ arăng srăng bi mdjiê hĕ Simei kyuadah ñu tăm pah leh kơ Yêhôwa, trôč êa ƀâo mngưi? 22. Ƀiădah Y-Đawit lač, Ya klei kâo mâo hŏng diih, Ơ phung anak êkei Seruia, tơl diih jing hĕ hruê anei msĕ si phung roh hŏng kâo? Arăng srăng bi mdjiê mơ̆ hruê anei sa čô hlăm phung Israel? Kyuadah kâo amâo thâo hĕ hruê anei kâo jing mtao kơ phung Israel? 23. Mtao lač kơ Simei, Ih amâo srăng djiê ôh. Leh anăn mtao kat asei hŏng ñu. 24. Leh anăn Mêphibôset anak čô Sôl trŭn hriê bi tuôm hŏng mtao. Ñu amâo tuôm hruôm jơ̆ng ñu ôh, kăn kăp mlâo kang ñu rei, kăn boh čhum ao ñu rei, dơ̆ng mơ̆ng hruê mtao đuĕ nao tơl hruê ñu lŏ wĭt hŏng klei êđăp ênang. 25. Leh anăn tơdah ñu hriê mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem čiăng drông mtao, mtao lač kơ ñu, Si ngă ih amâo mâo mbĭt hŏng kâo ôh, Ơ Mêphibôset? 26. Ñu lŏ wĭt lač, Ơ mtao khua kâo, dĭng buăl kâo mbliư̆ kâo kyuadah dĭng buăl ih lač kơ ñu, Să ưn aseh dliê kơ kâo, čiăng kơ kâo dưi đĭ gơ̆ leh anăn nao mbĭt hŏng mtao, kyuadah dĭng buăl ih jing êwiên. 27. Ñu luar klei hŏng dĭng buăl ih kơ khua kâo mtao, ƀiădah khua kâo mtao jing msĕ si dĭng buăl jăk Aê Diê. Snăn ngă bĕ ya klei ih mĭn jăk. 28. Kyuadah jih jang sang ama kâo jing leh knŏng phung mnuih pioh kơ klei djiê ti anăp khua kâo mtao, ƀiădah ih mdưm dĭng buăl ih mbĭt hŏng phung huă ƀơ̆ng ti jhưng huă ih. Snăn ya klei dưi mkăn kâo lŏ mâo čiăng akâo kơ mtao? 29. Leh anăn mtao lač kơ ñu, Ya yuôm lŏ blŭ kơ klei ih? Kâo čuăn leh ih leh anăn Siba srăng bi mbha lăn. 30. Mêphibôset lač kơ mtao, Ơ, brei ñu mă jih, kyuadah khua kâo mtao wĭt kơ sang ñu hŏng klei êđăp ênang. Êlan 31. Barsilai, êkei Galaat, trŭn hriê mơ̆ng ƀuôn Rêgôlim, leh anăn ñu hlŏng nao mbĭt hŏng mtao čiăng đru gơ̆ găn êa krông Yurdan. 32. Barsilai jing êkei mduôn snăk leh mâo 80 thŭn. Ñu brei leh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ mtao êjai gơ̆ dôk ti ƀuôn Mahanaim, kyuadah ñu jing sa čô mdrŏng snăk. 33. Mtao lač kơ Barsilai, Găn nao bĕ mbĭt hŏng kâo, leh anăn kâo srăng čiêm rông ih mbĭt hŏng kâo ti ƀuôn Yêrusalem. 34. Ƀiădah Barsilai lač kơ mtao, Dŭm thŭn kâo ăt srăng lŏ dôk hdĭp tơl kâo nao mbĭt hŏng mtao kơ ƀuôn Yêrusalem? 35. Hruê anei kâo mâo leh 80 thŭn, dưi mơ̆ kâo thâo săng klei mơak hŏng klei amâo mơak? Dưi mơ̆ dĭng buăl ih djiêl mnơ̆ng ñu ƀơ̆ng amâodah mnơ̆ng ñu mnăm? Dưi mơ̆ kâo ăt lŏ hmư̆ asăp phung êkei mmuñ leh anăn phung mniê mmuñ? Snăn ya yuôm dĭng buăl ih jing sa mnơ̆ng lŏ thiăm klei ktrŏ kơ khua kâo mtao? 36. Dĭng buăl ih srăng găn êa krông Yurdan nao knŏng kbưi ƀiă mbĭt hŏng mtao. Si ngă mtao mưn kâo hŏng klei mưn msĕ snăn? 37. Kâo akâo kơ ih, brei dĭng buăl ih lŏ wĭt, čiăng kơ kâo dưi djiê hlăm ƀuôn kâo pô, giăm msat ama kâo leh anăn amĭ kâo. Ƀiădah nĕ tinei dĭng buăl ih Čhimham, brei ñu găn nao mbĭt hŏng khua kâo mtao, leh anăn ngă bĕ kơ ñu tui si ih mĭn jăk. 38. Mtao lŏ wĭt lač, Čhimham srăng găn nao mbĭt hŏng kâo, leh anăn kâo srăng ngă kơ ñu tui si ih mĭn jăk, leh anăn jih klei ih akâo kơ kâo, kâo srăng brei kơ ih. 39. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang găn êa krông Yurdan, leh anăn mtao găn mơh. Mtao čŭm Barsilai leh anăn hơêč hmưi kơ gơ̆, leh anăn gơ̆ lŏ wĭt kơ sang gơ̆ pô. 40. Mtao hlŏng nao kơ ƀuôn Gilgal, leh anăn Čhimham nao mbĭt hŏng ñu. Jih jang phung ƀuôn sang Yuđa leh anăn msĕ mơh sa mkrah phung ƀuôn sang Israel tui atăt mtao. 41. Leh anăn jih jang phung Israel hriê kơ mtao leh anăn lač, Si ngă phung ayŏng adei hmei, phung kahan Yuđa, tlĕ mă hĕ ih, leh anăn atăt ba mtao leh anăn phung hlăm sang ñu găn êa krông Yurdan, leh anăn jih jang kahan Y-Đawit mbĭt hŏng ñu? 42. Jih jang phung Yuđa lŏ wĭt lač kơ phung Israel, Kyuadah mtao jing găp djuê giăm hŏng hmei, snăn si ngă diih ngêñ kyua klei anei lĕ? Hmei tuôm ƀơ̆ng mơ̆ sa mta mnơ̆ng hŏng klei mtao bi liê, amâodah ñu tuôm brei hơăi mơ̆ mnơ̆ng kơ hmei? 43. Phung Israel lŏ wĭt lač kơ phung Yuđa, Hmei mâo 10 găp djuê pioh kơ mtao, snăn hŏng Y-Đawit hmei mâo klei găl hĭn kơ diih, snăn si ngă diih bi êmut kơ hmei? Amâo djŏ hĕ hmei jing phung êlâo hĭn čiăng blŭ kơ klei ba wĭt mtao drei? Ƀiădah klei phung Yuđa blŭ jing ktang hĭn kơ klei phung Israel blŭ. Kdrêč 20. Klei Sêba krŭ kdơ̆ng. Êlan 1. Mâo tinăn sa čô mnuih hơăi mang, anăn ñu Sêba, anak êkei Bikri, sa čô Benjamin. Ñu iŭ ki leh anăn lač: Drei amâo mâo sa kdrêč hlăm Y-Đawit ôh, drei amâo mâo ngăn dưn ôh hlăm anak êkei Yêsê. Brei grăp čô wĭt kơ sang ñu pô, Ơ phung Israel. 2. Snăn jih jang phung Israel kdŭn đuĕ mơ̆ng Y-Đawit leh anăn tui hlue Sêba anak êkei Bikri. Ƀiădah phung Yuđa tui hlue mtao diñu hŏng klei sĭt suôr mơ̆ng êa krông Yurdan truh ti ƀuôn Yêrusalem. 3. Y-Đawit trŭn truh kơ sang ñu ti ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mtao mă 10 čô mô̆ hjŭng ñu lui leh brei kiă kriê sang, leh anăn brei digơ̆ dôk hlăm sang mâo kahan kiă, leh anăn thiê brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ digơ̆, ƀiădah amâo lŏ nao dôk hŏng digơ̆ ôh. Snăn arăng krư̆ digơ̆ tơl hruê digơ̆ djiê, dôk hdĭp msĕ si mniê djiê ung. 4. Mtao lač kơ Amasa: Iêu bi kƀĭn kơ kâo phung kahan Yuđa hlăm tlâo hruê, leh anăn brei ih pô hriê tinei msĕ mơh. 5. Snăn Amasa nao iêu phung Yuđa bi kƀĭn, ƀiădah ñu dôk guôn êgao hruê bi kčah leh kơ ñu. 6. Y-Đawit lač kơ Abisai: Sêba anak êkei Bikri srăng ngă jhat kơ drei lu hĭn kơ Absalôm. Mă bĕ phung dĭng buăl khua ih leh anăn tiŏ ñu, huĭdah ñu mkra kơ ñu pô lu boh ƀuôn mâo kđông kjăp leh anăn bi rŭng drei. 7. Leh anăn phung tui hlue Abisai mâo Jôap, leh anăn phung Čêrêthit, leh anăn phung Pêlêthit, leh anăn jih jang phung kahan jhŏng ktang. Diñu kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem tiŏ Sêba anak êkei Bikri. 8. Tơdah diñu dôk ti ƀuôn prŏng hlăm ƀuôn Gabaôn, Amasa nao bi tuôm hŏng diñu. Jôap hơô leh čhum ao kahan leh anăn hyuă kdrăng iêng liêu sa ƀĕ đao gưm mâo hrŭm êjai ñu êbat, phă anăp đao gưm anăn ksuĕ leh mơ̆ng hrŭm. 9. Jôap lač kơ Amasa: Jăk asei mlei mơ̆ ih, Ơ adei? Leh anăn Jôap djă Amasa ti mlâo kang gơ̆ hŏng kngan hnuă ñu čiăng čŭm gơ̆. 10. Ƀiădah Amasa amâo ƀuh ôh đao gưm Jôap djă, snăn Jôap tlŏ gơ̆ hŏng đao anăn leh anăn prôč tiê gơ̆ kbiă lĕ ti lăn, amâo lŏ tlŏ tal dua ôh, leh anăn gơ̆ djiê. Jôap leh anăn Abisai adei ñu tiŏ Sêba anak êkei Bikri. 11. Sa čô hlăm phung kahan Jôap dôk dơ̆ng giăm Amasa leh anăn lač: Hlei pô khăp kơ Jôap leh anăn hlei pô dôk tĭng kơ Đawit, brei ñu tui hlue Jôap. 12. Amasa đih klŭng hlăm êrah ñu pô ti krah êlan. Hlei pô truh giăm ƀuh gơ̆ dôk hĕ, leh anăn tơdah êkei anăn ƀuh kơ jih jang mnuih dôk hĕ, ñu pŭ hĕ Amasa mơ̆ng êlan, dưm hlăm dliê, leh anăn guôm gơ̆ hŏng sa blah čhiăm. 13. Tơdah ñu mă leh gơ̆ mơ̆ng êlan, jih jang phung ƀuôn sang êbat tui hlue Jôap čiăng tiŏ Sêba anak êkei Bikri. 14. Sêba găn jih jang găp djuê phung Israel truh kơ ƀuôn Abel hlăm Bet-Maka, leh anăn jih jang phung Bikri bi kƀĭn mbĭt leh anăn tui hlue ñu. 15. Jih jang phung kahan mbĭt hŏng Jôap truh leh anăn wang ñu hlăm ƀuôn Abel hlăm Bet-Maka. Diñu mđĭ lăn truh ti mnư̆ ƀuôn phă hŏng kđông, leh anăn diñu ktŭt mnư̆ čiăng bi klưh gơ̆. 16. Hlăk anăn sa čô mniê thâo mĭn iêu mơ̆ng ƀuôn: Hmư̆ bĕ, hmư̆ bĕ, hưn kơ Jôap hriê tinei, čiăng kâo dưi blŭ hŏng ih. 17. Ñu nao giăm, leh anăn mniê lač: Ih hĕ jing Jôap? Ñu lŏ wĭt lač: Kâo yơh. Snăn mniê anăn lač kơ ñu: Hmư̆ bĕ klei dĭng buăl mniê ih blŭ. Ñu lŏ wĭt lač: Kâo dôk hmư̆ yơh. 18. Leh anăn mniê anăn lač: Arăng khăng lač hlăm ênuk đưm đă, knŏng brei ksiêm êmuh kơ ƀuôn Abel, snăn diñu bi leh sa klei. 19. Kâo jing sa čô hlăm phung êđăp ênang leh anăn sĭt suôr hlăm phung Israel. Ih duah bi rai sa boh ƀuôn jing msĕ si sa čô amĭ hlăm čar Israel. Si ngă ih čiăng bi rai hĕ ngăn dưn Yêhôwa lĕ? 20. Jôap lŏ wĭt lač: Hơăi, kâo amâo tuôm mĭn ngă klei bi rai msĕ snăn ôh. 21. Klei anăn amâo jing sĭt ôh, ƀiădah sa čô mnuih mơ̆ng čar kngư Êphraim bi anăn Sêba anak êkei Bikri yơh kngan ñu leh čiăng ngă kơ mtao Đawit jao hĕ knŏng hjăn ñu, leh anăn kâo srăng kdŭn đuĕ mơ̆ng ƀuôn anei. Mniê anăn lač kơ Jôap: Nĕ anei, arăng srăng hwiê boh kŏ ñu kơ ih ti dlông mnư̆. 22. Snăn mniê anăn nao kơ phung ƀuôn sang hŏng klei thâo mĭn ñu, diñu khăt kkuê Sêba anak êkei Bikri, leh anăn hwiê boh kŏ ñu kơ Jôap. Snăn Jôap ayŭ ki, leh anăn diñu đuĕ mơ̆ng ƀuôn, grăp čô kơ sang ñu pô. Jôap wĭt kơ mtao ti ƀuôn Yêrusalem. Phung khua kahan Y-Đawit. Êlan 23. Jôap jing khua kơ jih phung kahan Israel, leh anăn Bênaya anak êkei Jôhôida jing khua kơ phung Čêrêthit leh anăn phung Pêlêthit. 24. Leh anăn Adôram jing khua kơ bruă jia, leh anăn Jêhôsaphat anak êkei Ahilud jing pô kăp čih pioh klei truh. 25. Sêya jing pô čih hră, Sadôk leh anăn Abiathar jing phung khua ngă yang. 26. Leh anăn Ira êkei Jarit msĕ mơh jing khua kơiăng kơ Y-Đawit. Kdrêč 21. Klei rŭ ênua kơ phung Gabaôn. Êlan 1. Êjai tlâo thŭn mâo klei ư̆ êpa hlăm ênuk Y-Đawit, Y-Đawit duah ƀô̆ mta Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa lač: Mâo klei soh tuh êrah ti Sôl leh anăn phung sang ñu yơh, kyuadah ñu bi mdjiê leh phung Gabaôn. 2. Snăn mtao iêu phung Gabaôn. Phung Gabaôn amâo jing phung ƀuôn sang Israel ôh, ƀiădah jing sa kdrêč ăt dôk mơ̆ng phung Amôrit. Wăt tơdah phung ƀuôn sang Israel kat asei leh čiăng lui diñu hdĭp, Sôl duah bi mdjiê diñu leh kyua klei ñu hur har kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn phung Yuđa. 3. Đawit lač kơ phung Gabaôn: Ya kâo srăng ngă kyua diih, leh anăn si kâo srăng ngă klei bi doh, čiăng kơ diih dưi hơêč hmưi kơ ngăn dưn Yêhôwa? 4. Phung Gabaôn lač kơ ñu: Amâo djŏ klei hŏng prăk amâodah mah ôh hdơ̆ng hmei hŏng Sôl amâodah hŏng sang ñu, kăn djŏ hmei rei srăng bi mdjiê sa čô hlăm phung Israel. Leh anăn ñu lač: Ya diih srăng lač kơ kâo srăng ngă kyua diih? 5. Diñu lač kơ mtao: Êkei bi luč hmei leh anăn mĭn bi rai hmei čiăng kơ hmei amâo mâo anôk ôh hlăm tar ƀar čar Israel. 6. Brei arăng jao kơ hmei kjuh čô êkei ñu, čiăng kơ hmei dưi ruôt diñu ti anăp Yêhôwa ti ƀuôn Gabaôn, ti dlông čư̆ Yêhôwa. Mtao lač: Kâo srăng jao digơ̆. 7. Ƀiădah mtao lui pioh Mêphibôset anak êkei Jônathan čô Y-Sôl kyua klei kat asei hŏng Yêhôwa hdơ̆ng diñu, Y-Đawit hŏng Jônathan anak êkei Sôl. 8. Mtao mă dua čô anak êkei Rispa anak mniê Aya, phung ñu kkiêng brei kơ Sôl, Armôni leh anăn Mêphibôset, leh anăn êma čô anak êkei Mêrap anak mniê Sôl, phung ñu kkiêng brei kơ Adriel anak êkei Barsilai êkei Mêhôlat. 9. Leh anăn ñu jao digơ̆ hlăm kngan phung Gabaôn, leh anăn phung anăn ruôt digơ̆ ti dlông čư̆ ti anăp Yêhôwa. Leh anăn kjuh čô digơ̆ djiê mđrăm mbĭt, arăng bi mdjiê digơ̆ hlăm hruê êlâo hĭn hlăm yan puôt, dơ̆ng mphŭn kơ klei puôt wiă mdiê ôrgơ. Êlan 10. Leh anăn Rispa anak mniê Aya mă kdô klŭng phiang gơ̆ kơ ñu pô ti dlông boh tâo, dơ̆ng mơ̆ng mphŭn yan puôt wiă tơl êa hjan lĕ ti digơ̆ mơ̆ng adiê, leh anăn amâo brei ôh čĭm hlăm adiê gam ti gơ̆ êjai hruê amâodah hlô mnơ̆ng hlăm dliê êjai mlam. 11. Tơdah arăng hưn kơ Y-Đawit klei Rispa anak mniê Aya mô̆ hjŭng Sôl ngă leh. 12. Y-Đawit nao mă klang Sôl leh anăn klang Jônathan anak êkei ñu mơ̆ng phung êkei Jabes-Galaat, phung tlĕ mă klang anăn mơ̆ng anôk ti krah ƀuôn Bêtsan, anôk phung Philistin ruôt digơ̆ leh ti hruê phung Philistin bi bi mdjiê Sôl ti čư̆ Gilbôa. 13. Ñu mă ba mơ̆ng anăn klang Y-Sôl leh anăn klang Y-Jônathan anak êkei ñu, leh anăn arăng bi kƀĭn klang phung arăng ruôt leh. 14. Arăng dơr klang Y-Sôl leh anăn anak êkei ñu Y-Jônathan hlăm čar Benjamin ti ƀuôn Sêla, hlăm msat Y-Kis ama gơ̆, leh anăn arăng ngă jih klei mtao mtă leh. Leh klei anăn Aê Diê hmư̆ klei arăng đru wah lač kơ čar. Abisai bi mtlaih Y-Đawit mơ̆ng mnuih prŏng dlông. Êlan 15. Phung Philistin lŏ mâo klei bi blah hŏng phung Israel, leh anăn Y-Đawit trŭn nao mbĭt hŏng phung dĭng buăl ñu bi blah hŏng phung Philistin. Y-Đawit mâo klei êmăn. 16. Leh anăn Isbê-Bênôp, sa čô hlăm phung anak čô phung prŏng dlông, mâo kjuh boh ktrŏ 300 sêkel kông, liêu sa ƀĕ đao gưm mrâo mĭn čiăng bi mdjiê Y-Đawit. 17. Ƀiădah Abisai anak êkei Sêruia hriê dŏng gơ̆, ngă kơ êkei Philistin, leh anăn bi mdjiê hĕ ñu. Leh anăn phung kahan Y-Đawit kat asei hŏng ñu, lač, Ih amâo srăng lŏ nao ôh mbĭt hŏng hmei kơ klei bi blah, huĭdah ih bi ram pui mngač phung Israel. Phung kahan Y-Đawit bi mdjiê phung prŏng dlông. Êlan 18. Leh klei anăn lŏ mâo klei bi blah hŏng phung Philistin ti ƀuôn Gôp. Hlăk anăn Sibêkai êkei Hus bi mdjiê Y-Sap, sa čô hlăm phung anak čô phung prŏng dlông. 19. Leh anăn lŏ mâo klei bi blah hŏng phung Philistin ti ƀuôn Gôp. Elhanan anak êkei Jarê-Ôrêgim êkei ƀuôn Betlêhem bi mdjiê Gôliat ƀuôn Gat. Grăn kju ñu msĕ si giê kprư̆ mñam kpañ. 20. Leh anăn lŏ mâo klei bi blah ti ƀuôn Gat. Tinăn mâo sa čô mnuih prŏng dlông, ñu mâo năm ƀĕ kđiêng ti grăp kngan ñu, leh anăn ñu mâo năm ƀĕ kđiêng ti grăp jơ̆ng ñu, jih jang jing 24 ƀĕ kđiêng, leh anăn ñu msĕ mơh jing anak čô phung prŏng dlông. 21. Tơdah ñu mưč kơ phung Israel, Jônathan anak êkei Simei ayŏng Y-Đawit bi mdjiê ñu. 22. Pă čô anăn jing anak čô phung prŏng dlông hlăm ƀuôn Gat. Diñu djiê hŏng kngan Y-Đawit leh anăn hŏng kngan phung dĭng buăl gơ̆. Kdrêč 22. Klei Đawit mmuñ kơ klei bi mtlaih. Êlan 1. Đawit blŭ kơ Yêhôwa boh blŭ klei mmuñ anei ti hruê Yêhôwa bi mtlaih ñu mơ̆ng kngan jih jang phung roh ñu, leh anăn mơ̆ng kngan Sôl. 2. Ñu lač: Yêhôwa jing boh tâo kâo, kđông kâo, leh anăn pô bi mtlaih kâo. 3. Aê Diê kâo, boh tâo kâo, hlăm ñu kâo đuĕ dăp. Khil kâo, leh anăn ki kơ klei bi mtlaih kâo, kđông kâo, leh anăn anôk kâo đuĕ dăp, pô bi mtlaih kâo. Ih bi mtlaih kâo mơ̆ng klei măk ƀai. 4. Kâo iêu kwưh kơ Yêhôwa, pô năng arăng bi mni, leh anăn kâo tlaih mơ̆ng phung roh kâo. 5. Kyuadah êa poh yă klei djiê wang kâo, êa êtăng klei luč ngă kơ kâo. 6. Brei ƀuôn phung djiê kă hruôt kâo, ñuăl klei djiê bi tuôm hŏng kâo. 7. Hlăm klei knap mñai kâo, kâo iêu kwưh kơ Yêhôwa, kâo iêu kwưh kơ Aê Diê kâo. Mơ̆ng sang yang ñu, ñu hmư̆ leh asăp kâo, leh anăn klei kâo ur krao truh kơ ƀăng knga ñu. 8. Hlăk anăn lăn ala êyuh leh anăn ktư̆ yơ̆ng, atur adiê ktư̆ yơ̆ng leh anăn mgei kyuadah ñu ngêñ. 9. Asăp pui đĭ mơ̆ng ƀăng êdŭng ñu, leh anăn pui ƀơ̆ng mơ̆ng ƀăng êgei ñu bi rai. Hdăng ngur trơ̆ng mơ̆ng ñu. 10. Ñu mdlưh adiê leh anăn trŭn, mâo klei mmăt kpal ti gŭ jơ̆ng ñu. 11. Ñu đĭ ti dlông sa čô čêrubim leh anăn phiơr, arăng ƀuh ñu ti dlông siap angĭn. 12. Ñu mjing sang čhiăm jŭm dar ñu hŏng klei mmăt, knam kpal anôk bi kƀĭn êa. 13. Mơ̆ng klei kmlăi ti anăp ñu dlăng ngur trơ̆ng. 14. Yêhôwa blŭ msĕ si grăm đah mơ̆ng adiê, leh anăn Pô Ti Dlông Hĭn blŭ hŏng asăp ñu. 15. Leh anăn ñu srăng ƀrăm leh anăn bi bra đuĕ diñu. Ñu mơĭt kmlă leh anăn suôt diñu. 16. Leh anăn muôr êa ksĭ bi êdah leh, tur lăn ala bi êdah leh, tơdah Yêhôwa ƀuah, tơdah mâo ênai bi êwa mơ̆ng ƀăng adŭng ñu. 17. Mơ̆ng dlông ñu yơr kngan mă kâo, ñu ktŭng kâo mơ̆ng êa prŏng. 18. Ñu bi mtlaih kâo mơ̆ng pô roh kâo ktang, mơ̆ng phung bi êmut kơ kâo, kyuadah diñu jing ktang đei kơ kâo. 19. Diñu truh kơ kâo hlăm hruê kâo knap mñai, ƀiădah Yêhôwa jing pô kâo knang. 20. Ñu atăt kâo kơ anôk êhai, ñu bi mtlaih kâo leh, kyuadah ñu mơak hŏng kâo. 21. Yêhôwa mưn kâo leh tui si klei kpă ênô kâo, ñu bi wĭt kơ kâo tui si klei êngeh kngan kâo. 22. Kyuadah kâo tui hlue leh êlan Yêhôwa, leh anăn amâo tuôm đuĕ lui Aê Diê kâo hŏng klei ƀai ôh. 23. Kyuadah jih jang klei ñu mtă dôk ti anăp kâo, leh anăn kâo amâo tuôm weh mơ̆ng klei bhiăn ñu ôh. 24. Kâo amâo mâo klei arăng ƀuah ôh ti anăp ñu, leh anăn kâo mkhư̆ kâo pô kơ klei wê. 25. Kyuanăn Yêhôwa mưn kâo leh tui si klei kpă ênô kâo, tui si klei êngeh kâo ti anăp ală ñu. 26. Hŏng phung thâo pap ih bi êdah ih pô jing thâo pap. Hŏng pô amâo mâo klei arăng ƀuah ôh, ih bi êdah ih pô jing pô arăng amâo mâo klei ƀuah ôh. 27. Hŏng pô êngeh ih bi êdah ih pô jing êngeh, leh anăn hŏng pô wê ih bi êdah ih pô jing khăng. 28. Ih bi mtlaih sa phung ƀuôn sang luă gŭ, ƀiădah ală ih dlăng kơ phung krưh čiăng mdlưh diñu. 29. Sĭt nik ih jing pui kđen kâo, Ơ Yêhôwa, leh anăn Aê Diê kâo bi mngač klei mmăt kâo. 30. Sĭt nik hŏng ih kâo dưi bi rai sa phung kahan, leh anăn hŏng Aê Diê kâo, kâo dưi kđăl mnư̆. 31. Aê Diê anei êlan ñu jing klă, klei Yêhôwa ƀuăn truh sĭt, ñu jing khil kơ jih jang phung đuĕ dăp hlăm ñu. 32. Kyuadah hlei jing Aê Diê? Hjăn Yêhôwa yơh. Leh anăn hlei jing sa boh tâo prŏng? Knŏng Aê Diê drei yơh. 33. Aê Diê anei jing anôk kâo đuĕ dăp kjăp, leh anăn ñu brei êlan kâo jing hơĭt. 34. Ñu brei jơ̆ng kâo jing msĕ si jơ̆ng hlô rang ana, ñu dưm kâo hŏng klei hơĭt ti dlông čư̆. 35. Ñu bi hriăm kngan kâo kơ klei bi blah, snăn kơh păl kâo dưi ƀêč sa ƀĕ hna kông. 36. Ih brei leh kơ kâo khil klei ih bi mtlaih, leh anăn ih đru kâo jing prŏng. 37. Ih brei leh sa anôk êhai kơ knhuang kâo, leh anăn jơ̆ng kâo amâo ksak ôh. 38. Kâo tiŏ phung roh kâo leh anăn bi rai leh diñu, leh anăn kâo amâo wĭt ôh tơl kâo bi luč hĕ diñu. 39. Kâo bi luč leh diñu, kâo tiŏ diñu leh, tơl diñu amâo kgŭ ôh, diñu êbuh leh ti gŭ jơ̆ng kâo. 40. Kyuadah ih hyuă kâo leh hŏng klei ktang kơ klei bi blah, ih mdlưh leh ti gŭ kâo phung ngă kơ kâo. 41. Ih brei leh phung roh kâo wir rŏng kơ kâo, phung bi êmut kơ kâo, kâo bi rai diñu leh. 42. Diñu dlăng ƀiădah amâo mâo pô bi mtlaih diñu ôh. Diñu ur kơ Yêhôwa ƀiădah gơ̆ amâo lŏ wĭt lač kơ diñu ôh. 43. Kâo tlê diñu tơl ƀhĭ msĕ si ƀruih lăn. Kâo mñir diñu leh anăn juă diñu msĕ si hlŭ hlăm êlan. 44. Ih bi mtlaih leh kâo mơ̆ng klei bi čĭk hŏng phung ƀuôn sang. Ih pioh kâo brei jing akŏ kơ phung găp djuê mnuih. Phung ƀuôn sang kâo amâo thâo kral ôh mă bruă leh kơ kâo. 45. Phung tue ktư̆ yơ̆ng hruê kơ kâo, tơdah diñu hmư̆ hing kơ kâo diñu gưt kâo. 46. Phung tue êdu ai leh anăn hriê ktư̆ yơ̆ng mơ̆ng anôk kjăp diñu. 47. Yêhôwa dôk hdĭp, hơêč hmưi kơ boh tâo kâo. Brei Aê Diê kâo mâo klei mpŭ, boh tâo klei bi mtlaih kâo. 48. Aê Diê pô rŭ brei ênua kơ kâo, leh anăn mdlưh phung ƀuôn sang ti gŭ kâo. 49. Pô bi mtlaih kâo mơ̆ng phung roh kâo, Ih mpŭ kâo ti dlông phung bi kdơ̆ng hŏng kâo, ih bi mtlaih leh kâo mơ̆ng phung jhŏng ƀai. 50. Kyua klei anei kâo srăng bi mni kơ ih, Ơ Yêhôwa, ti krah phung găp djuê, leh anăn mnuih bi mni kơ anăn ih. 51. Ñu brei klei dưi prŏng kơ mtao ñu, leh anăn bi êdah klei khăp sĭt suôr kơ pô ñu trôč leh êa ƀâo mngưi, kơ Y-Đawit leh anăn kơ phung anak čô gơ̆ nanao hlŏng lar. Kdrêč 23. Klei Đawit blŭ knhal tuč. Êlan 1. Nĕ anei klei Đawit blŭ knhal tuč. Klei Đawit anak êkei Yêsê blŭ, klei blŭ mơ̆ng mnuih arăng mpŭ kơ dlông leh, pô Aê Diê Yakôp trôč leh êa ƀâo mngưi, pô thâo mmuñ siam hlăm phung Israel. 2. Mngăt Myang Yêhôwa brei kơ kâo blŭ klei ñu, klei ñu blŭ dôk ti lah kâo. 3. Aê Diê phung Israel blŭ leh, boh tâo phung Israel lač leh kơ kâo: Tơdah sa čô kiă kriê phung mnuih hŏng klei kpă, kiă kriê hŏng klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. 4. Ñu jing msĕ si klei mngač aguah, msĕ si yang hruê mtrang ti aguah amâo mâo knam ôh, msĕ si êa hjan brei rơ̆k čăt mơ̆ng lăn. 5. Sĭt nik amâo djŏ snăn hĕ sang kâo ti anăp Aê Diê? Kyuadah ñu ngă leh hŏng kâo sa klei bi mguôp hlŏng lar, mtă leh hlăm jih jang klei leh anăn jing kjăp. Kyuadah amâo djŏ hĕ ñu srăng brei jih klei bi mtlaih kâo leh anăn klei kâo čiăng čăt jing? 6. Ƀiădah phung amâo mpŭ kơ Aê Diê jing msĕ si êruê arăng hwiê leh, kyuadah arăng amâo dưi mă diñu hŏng kngan ôh. 7. Ƀiădah pô ruêh diñu hơô ao msei leh anăn djă kju, leh anăn arăng čuh diñu jih hŏng pui. Phung kahan jhŏng ktang Y-Đawit. Êlan 8. Anei anăn phung kahan jhŏng ktang Y-Đawit mâo: Jôsep-Basêbet, sa čô êkei Tachêmôn, ñu jing khua kơ tlâo čô hŏng kju, ñu tlŏ bi mdjiê 800 čô hlăm sa bliư̆ bi blah. 9. Êdei kơ ñu hlăm phung tlâo čô kahan jhŏng ktang mâo Êliasar anak êkei Dôdô čô Ahôhi, ñu dôk mbĭt hŏng Y-Đawit tơdah diñu bi kdơ̆ng hŏng phung Philistin bi kƀĭn tinăn kơ klei bi blah, leh anăn phung kahan Israel kdŭn đuĕ. 10. Ñu kgŭ leh anăn bi mdjiê phung Philistin tơl kngan ñu êgah, leh anăn đuôm hŏng đao gưm. Hruê anăn Yêhôwa bi truh sa klei dưi prŏng, leh anăn phung kahan lŏ wĭt tui tluôn ñu, knŏng čiăng plah mă mnơ̆ng mơ̆ng phung djiê leh. 11. Êdei kơ ñu mâo Sama anak êkei Agê, êkei Hararit. Phung Philistin bi kƀĭn mbĭt ti ƀuôn Lêhi, anôk anăn mâo hma bŏ hŏng êbai. Leh anăn phung kahan êran đuĕ kơ phung Philistin. 12. Ƀiădah ñu dôk dơ̆ng ti krah hma anăn, leh anăn mgang gơ̆, bi mdjiê phung Philistin, leh anăn Yêhôwa bi truh sa klei dưi prŏng. 13. Leh anăn tlâo čô hlăm phung 30 čô khua trŭn nao kơ Y-Đawit êjai yan puôt wiă ti ƀăng čư̆ Adulam, êjai mâo sa êpul phung Philistin dôk jưh hlăm tlung Rêphaim. 14. Hlăk anăn Y-Đawit dôk hlăm kđông, leh anăn hlăk anăn kđông phung kahan Philistin dôk ti ƀuôn Betlêhem. 15. Êjai Y-Đawit mhao snăk ñu lač: Ơ, čiăng snăk mâo sa čô brei kơ kâo êa mnăm mơ̆ng kbăng ti ƀuôn Betlêhem giăm ƀăng jang. 16. Snăn tlâo čô jhŏng ktang anăn găn anôk phung Philistin jưh, leh anăn djăt êa mơ̆ng kbăng ti ƀuôn Betlêhem giăm ƀăng jang, leh anăn djă ba kơ Y-Đawit, ƀiădah ñu amâo mnăm ôh. Ñu tuh êa anăn kơ Yêhôwa. 17. Leh anăn lač: Ơ Yêhôwa, hơăi, kâo amâo tuôm ngă snei ôh. Kâo srăng mnăm mơ̆ êrah phung mnuih nao săn asei mlei diñu? Kyuanăn ñu amâo mnăm ôh. Klei anăn tlâo čô kahan jhŏng ktang anăn ngă. 18. Abisai adei Jôap anak êkei Sêruia jing khua kơ phung tlâo čô anăn. Ñu Hră kju ñu tlŏ bi mdjiê 300 čô kahan, leh anăn ñu dưi bi mâo anăn hing ang mbĭt hŏng tlâo čô anăn. 19. Ñu jing pô mâo klei hing ang hĭn kơ phung tlâo čô anăn, leh anăn jing khua digơ̆, wăt tơdah ñu amâo mđơr ôh hŏng tlâo čô anăn. 20. Bênaya anak êkei Jêhôida jing sa čô êkei jhŏng ktang mơ̆ng ƀuôn Kapsel, pô ngă lu bruă prŏng. Ñu bi mdjiê dua čô phung Môap jhŏng ktang msĕ si êmông gu. Msĕ mơh ñu trŭn nao bi mdjiê sa drei êmông gu hlăm sa bĭt ƀăng ti hruê mâo pliêr. 21. Leh anăn ñu bi mdjiê sa čô Êjip, sa čô êkei jhŏng năng huĭ. Êkei Êjip anăn djă kju, ƀiădah Bênaya trŭn nao kơ gơ̆ hŏng sa ƀĕ giê. Ñu kplăk mă hĕ kju mơ̆ng kngan êkei Êjip, leh anăn bi mdjiê gơ̆ hŏng kju gơ̆ pô. 22. Klei anăn Bênaya anak êkei Jêhôida ngă, leh anăn mâo anăn hing ang mbĭt hŏng tlâo čô jhŏng ktang anăn. 23. Ñu mâo hing ang hĭn kơ mbĭt hŏng phung 30 čô, ƀiădah ñu amâo mđơr ôh hŏng tlâo čô anăn. Y-Đawit mdưm gơ̆ jing khua kơ phung kahan kiă ñu. 24. Asahel adei Jôap jing sa čô hlăm phung 30 čô anăn. Elhanan anak êkei Dôdô mơ̆ng ƀuôn Betlêhem. 25. Sama mơ̆ng ƀuôn Harôt. Êlika mơ̆ng ƀuôn Harôt. 26. Hêles êkei Palitit. Ira anak êkei Ikes mơ̆ng ƀuôn Têkôa. 27. Abiser mơ̆ng ƀuôn Anathôt. Mêbunai êkei Huis. 28. Salmôn êkei Ahôhi. Maharai mơ̆ng ƀuôn Nêtôpa. 29. Hêlep anak êkei Bana mơ̆ng ƀuôn Nêtôpa. Itai anak êkei Ribai mơ̆ng ƀuôn Gibêa, phung Benjamin. 30. Bênaya mơ̆ng ƀuôn Piratôn. Hidai mơ̆ng hnoh êa Gas. 31. Abialbôn êkei Arba. Asmawet mơ̆ng ƀuôn Bahurim. 32. Êliba mơ̆ng ƀuôn Salbôn, phung anak êkei Jasen. Êjônathan. 33. Sama êkei Harit. Ahiam anak êkei Saras êkei Hararit. 34. Êliphelet anak êkei Ahasbai mơ̆ng ƀuôn Maka. Êliam anak êkei Ahitôbel mơ̆ng ƀuôn Gilô. 35. Hêsrô mơ̆ng čư̆ Karmel. Parai êkei Arbit. 36. Igal anak êkei Nathan mơ̆ng ƀuôn Saba. Êbani êkei Gat. 37. Sêlek êkei Amôn. Naharai mơ̆ng ƀuôn Bêrôt, pô djă mnơ̆ng bi blah. Jôap anak êkei Seruia. 38. Ira êkei Ithrit. Garep êkei Ithrit. 39. Uri êkei Hitit. 37 čô jih jang. Kdrêč 24. Y-Đawit yap phung Israel leh anăn phung Yuđa. Êlan 1. Lŏ sa bliư̆ Yêhôwa čuh ai ăl hŏng phung Israel, leh anăn ñu mčhur Y-Đawit ngă kơ diñu, lač, Nao yap bĕ phung Israel leh anăn phung Yuđa. 2. Snăn mtao lač kơ Jôap leh anăn kơ phung khua kahan dôk mbĭt hŏng ñu, Nao tar ƀar kơ jih jang găp djuê Israel mơ̆ng ƀuôn Dan truh kơ ƀuôn Bêrsêba, leh anăn yap phung ƀuôn sang, čiăng kâo dưi thâo ênoh phung ƀuôn sang. 3. Ƀiădah Jôap lač kơ mtao, Akâo kơ Yêhôwa Aê Diê ih lŏ thiăm kơ phung ƀuôn sang 100 bliư̆ lu hĭn kơ ară anei, êjai ală khua kâo mtao ăt ƀuh klei anăn. Ƀiădah si ngă khua kâo mtao mơak hŏng klei anei. 4. Ƀiădah klei mtao blŭ dưi hŏng Jôap leh anăn phung khua kahan. Snăn Jôap leh anăn phung khua kahan kbiă mơ̆ng anăp mtao nao yap phung ƀuôn sang Israel. 5. Diñu găn êa krông Yurdan leh anăn mdơ̆ng anôk jưh ti ƀuôn Arôer leh anăn mơ̆ng ƀuôn hlăm krah tlung phă ƀuôn Gat leh anăn truh kơ ƀuôn Jaser. 6. Leh anăn diñu truh ti čar Galaat leh anăn kơ lăn dap Tahtim Hôdsi, leh anăn diñu truh ti ƀuôn Dan Jaan, leh anăn jih jang ƀuôn jŭm dar truh ti ƀuôn Sidôn. 7. Leh anăn truh kơ kđông ƀuôn Tir, kơ jih jang ƀuôn phung Hiwit leh anăn phung Kanaan. Leh anăn diñu kbiă nao kơ čar dhŭng čar Yuđa ti ƀuôn Betsêba. 8. Snăn tơdah leh diñu nao tar ƀar čar, diñu truh kơ ƀuôn Yêrusalem tơdah êgao leh 9 mlan 20 hruê. 9. Jôap brei ênoh yap phung ƀuôn sang kơ mtao. Hlăm phung Israel mâo 100000 kahan jhŏng ktang djă đao gưm, leh anăn phung kahan Yuđa mâo 500000 čô. 10. Ƀiădah leh ñu yap phung ƀuôn sang, ai tiê Đawit mâo klei kčŭt. Đawit lač kơ Yêhôwa: Kâo ngă klei soh prŏng hlăm klei kâo ngă anei. Ƀiădah ară anei, Ơ Yêhôwa, kâo kwưh kơ ih, lăm hĕ klei wê dĭng buăl ih, kyuadah kâo ngă leh hŏng klei mluk snăk. 11. Leh anăn tơdah Đawit kgŭ aguah, Yêhôwa blŭ kơ khua pô hưn êlâo Gat, khua pô hưn êlâo kơ Đawit, lač: 12. Nao lač kơ Đawit snei, Yêhôwa lač: Kâo mdơ̆ng kơ ih tlâo mta mnơ̆ng, ruah bĕ sa hlăm mnơ̆ng anăn, čiăng kơ kâo ngă klei anăn kơ ih. 13. Snăn Gat nao kơ Đawit leh anăn hưn kơ ñu, lač: Srăng mâo tlâo thŭn ư̆ êpa truh kơ čar ih mơ̆? Amâodah ih srăng đuĕ êjai tlâo mlan ti anăp phung roh ih tiŏ ih mơ̆? Amâodah srăng mâo tlâo hruê klei ruă tưp djiê hlăm čar ih mơ̆? Snăn ară anei brei ih mĭn leh anăn ruah klei kâo srăng lŏ wĭt lač kơ pô tiŏ hriê kâo leh. 14. Đawit lač kơ Gat: Kâo rŭng răng snăk, brei drei lĕ hlăm kngan Yêhôwa, kyuadah klei ñu pap jing prŏng, ƀiădah đăm brei kâo lĕ hlăm kngan mnuih ôh. 15. Snăn Yêhôwa mơĭt klei ruă tưp kơ phung Israel dơ̆ng mơ̆ng aguah truh ti mmông bi kčah leh, leh anăn mâo 70000 čô êkei phung ƀuôn sang djiê mơ̆ng ƀuôn Dan truh ti ƀuôn Bêrsêba. 16. Leh anăn tơdah dĭng buăl jăk yơr kngan ñu phă ƀuôn Yêrusalem čiăng bi rai gơ̆, Yêhôwa bi mlih klei mĭn kơ klei ngă jhat anăn, leh anăn lač kơ dĭng buăl jăk pô dôk bi rai phung ƀuôn sang: Man leh, ară anei mdei hĕ kngan ih. Dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk giăm anôk prah mdiê Arauna êkei Jêbusit. 17. Leh anăn Y-Đawit blŭ kơ Yêhôwa tơdah ñu ƀuh dĭng buăl jăk pô dôk ngă kơ phung ƀuôn sang, leh anăn lač: Nĕ anei, kâo ngă soh leh, leh anăn kâo ngă leh hŏng klei ƀai. Ƀiădah phung biăp anei, ya klei digơ̆ tuôm ngă lĕ? Kâo kwưh kơ ih, brei kngan ih ngă kơ kâo leh anăn kơ sang ama kâo. 18. Hruê anăn Gat nao kơ Y-Đawit leh anăn lač kơ ñu: Đĭ nao bĕ leh anăn mdơ̆ng sa boh knưl kơ Yêhôwa ti anôk prah mdiê Arauna êkei Jêbusit. 19. Snăn Y-Đawit đĭ nao tui si klei Gat lač, tui si Yêhôwa mtă leh. 20. Tơdah Arauna kkui dlăng, gơ̆ ƀuh mtao leh anăn phung dĭng buăl ñu hriê phă gơ̆. Leh anăn Arauna nao phă anăp leh anăn kkuh kơ mtao kŭp ƀô̆ ti lăn. 21. Arauna lač: Si ngă khua kâo mtao hriê kơ dĭng buăl ñu? Y-Đawit lač: Čiăng brei anôk ih prah mdiê, čiăng mdơ̆ng sa boh knưl kơ Yêhôwa, čiăng kơ̆ng hĕ klei ruă tưp djiê mơ̆ng phung ƀuôn sang. 22. Leh anăn Arauna lač kơ Y-Đawit: Brei khua kâo mtao mă leh anăn myơr ya mnơ̆ng ñu mĭn jăk. Nĕ anei, đa đa êmô pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn dŏ yua prah mdiê, leh anăn kđông êmô mjing kơ djuh. 23. Ơ mtao, jih dŏ anei Arauna brei kơ mtao. Leh anăn Arauna lač kơ mtao, Akâo kơ Yêhôwa Aê Diê tŭ ih. 24. Ƀiădah mtao lač kơ Arauna, Hơăi, ƀiădah kâo srăng blei dŏ anăn mơ̆ng ih hŏng sa ênoh. Kâo amâo srăng myơr ôh mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa Aê Diê kâo, mnơ̆ng kâo amâo tuôm blei ôh. Snăn Y-Đawit blei anôk prah mdiê leh anăn êmô hŏng 50 sekel prăk. 25. Leh anăn Y-Đawit mdơ̆ng tinăn sa boh knưl kơ Yêhôwa, leh anăn myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. Snăn Aê Diê hmư̆ klei wah lač kyua čar, leh anăn klei ruă tưp djiê mâo klei kơ̆ng hĕ mơ̆ng phung Israel.